lua, fatu ma le o. Hey, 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 ho. Hey, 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 ho. Pauta o le mea matua lelei ma le matagofie na wa. O uso e na nofo faatasi ma olioli. Pauta o le mea matua lelei ma le matagofie na wa. O uso e na nofo faatasi ma olioli. Maleifua mai Samoa, maleifua agalelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa i le taeao matagofie o le aso Tofi o Me, 30 2024. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua, ua alafai mai lelei lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului o le mamalu o le atunuu, aemaise le malosi ua mafai ona faatino ai faiva ma tiute masani ai Samoa i aso taitasi. I le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai i susuga i auauna totofi a le Atua ma nai o latou faletua i so o se fata tapuai. Lau susuga i le faafeagaiga i le Maota Samoa o Viiga o le Atua, Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, good morning. Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota. Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii. Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina. Senior Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana. Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Le tinā malōlō manumalo ia Julia Moli. Le susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua, good morning. Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti. Matua malōlō manumalo ia Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potofou. Pastor Tuau Pepe Misa ma le faletua ia Siliana. Reverend Lolofie Filipo Auelua ma le faletua ia Miriama Ropati Auelua. Le paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio Faatui Tootoo Faleula, Laau Namotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa i lana afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lou masiofo, aemaise le afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoli Naioti, Galumalemana Aiono Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua aemaise o tupu ma ee le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Polofesa Lagolago, le Polofesa o le Tofa Manino, a o le Fomai o le Tamaoaiga Dr. Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods-Salele Tuitolovaa ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le tautua Samoa. Le faasalauta o le aiga Sa Tumafono, le afioga i le Sao ia Leota Suatele, po o le afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Biffem Tufele. Good morning. Le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Dr. Leausa Toleafoa Tupai Samau, Takena Seri ma le faletua, malo lava le tautua atunuu. Tatou sponsor malosi mai Hawaii, le afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofoaalo. Le afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly ma le nofoaalo mai Sini, Ausetalia. Good morning. Le susuga ia Felise Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofoaalo mai Sini, Ausetalia. Good morning, Maria. Le afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Leala Misa ma nofoaalo mai Melepone. Ia manuia foi ia faiga malologa i Singapore i lau afioga Lemalu, aemaise foi le faletua ma le nofoaalo. Maleifua mai o le ao sinasina o si o tatou atunuu aemaise o tupu ma ee, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu. Good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta, Alofi Pole Patuu ma Viena, Nanai Faumuina o le ana le Tupufia ma le faletua ia Moananu. Good morning, Moananu. Talofa Telesia Sekolasi Tikatoo, Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga Asovale Faalavaau, Tiotio i Nuuese Paula Banks Faaasu Tusa Faaefili. Good morning, Faaasu. Lesina Leavai Maria Akiau Sinalei Burton Tuala Maria Blake Lock Pepe Siitia Epa Galuafi Saufoi Eseta Tamala Toa Mataio Maluloto Matagi. Good morning, Maluloto. Vilauano Logologo i Pule Peleti Toailoa Leifi, malo lava le tapuai ia te outou tinā matua o tatou mafutaga. Tai foi le lagolagoina o le afioga i le Taitai Sili, ia aemaise le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Malo le soifua maua Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuetele, Ili Faasootau ma Matau, Gafopula Saluatele Moas ma le tausia Susana. Good morning. Laufili Arona Faigafa ma le faletua, le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofoaalo. Nai matua matua ia Tapuai le Fau ma Pepa. Good morning, Pepa. Papoalii Paulo Ioane ma le tausia a Kenese, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito. Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina. Good morning, Pina. Le Musu Gauta Brown ma Tina. Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafo Sefulu. Good morning, Gafo. Le susuga ia Papali'i Tele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua. Faanaea Upo le Vavau Aii ma Faamalu Mati Malagaoma, Seiuli Alii Lagolago Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa. Nai matua matua ia Saipele Kome ma Anofale, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola. Good morning, Tuala. Silia Laei o Kene ma le faletua ia Lelovi Burgess. Good morning, Silia Laei. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina, manuia lenei taeao. Matautia Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Koleti o a mai oe, Sione Haitang po o a mai lou nofo toatasi, Tauetia Taafua Sua ma Roini Sua Penitito. Good morning, RJS TV Upati, Ross Tuileutifuga, Vaitovi Filemoni ma le faletua King Solomona Solomona, Vita Smith, Taufaiula Mekingi le Aupepe, manuia lou taeao Taufaiula, Lome Lome Tupai o le Vaililigi Maumoa Nanu ma Marina. Good morning. Tagaloa Tasesa Mataia ma Miriama. Good morning, Miriama. Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma Faaafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai Faasalafa Tapua'i Kuka ma le Tausi, Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa, manuia galuega o lenei taeao Maumau, Atalina Patiole Staoa, Heni Autagavai ia Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Po o a mai oe Eti Samoa, Precious Lagi Aiek, o Eti, tau ona e koe kaliu mai i le tatou poli i le aso Fa. Precious Lagi Aiek, good morning Precious Lagi. Kritel Matangi, Jacinta Vitaliano, Toe Tusimati, Fuala Aumanao, Selina Aling Nahil, good morning. Petronia Salele Venikufa ma Anita Siliva Leui'i ma Peta Salue Finau Moni, Fioga ia Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pele Sauma, good morning. Kolisi Leota ma le Faletua, Toe Sulusulu Gaugata o Mati Elive ma Faaumu. Lucy Pautalo Seualuga ma Maliu Mai, talofa Lucy. Tauafe Sili Amitua Nai ma Lisi, Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalu Malaea. Peretiso Moevao, Falealii o Tumua, Vilianau Levave ma Monica Pale Smith, Afa Malau Brown, Vaea ma Janet Langshu, Faanae Atiatia Savaliga ma le Faletua, good morning. Amata Fai a Vito Iosefo ma le Faletua, Moto Sagale Toetu ma Anastasia, Tupuola Anau Perenise ma le Faletua, Fanua Fou Maulalo, Turo Maulalo, Pitone, po a mai lou soifua maloloina Pitone, Laulu nai le Vaotele Uepi ma Sita P. Weaver, Lofi Posia Moapeilua ma Rosita, good morning Rosita, Matafeo Ramota Hilton, Faumuina po Uesi Tagiilima ma Tania, Ulugia Vaeluaga Seupule, Niu ma le Kaume Valoia Pasui Mulivai ma le Tausi, Valai Felise Ioane ma le Aiga Alii, Uliuli Tavai ma le Aiga, Lefau Vaotuua Gaseata ma le Faletua ia Lisa Solema Leipen, good morning. Le uso ia Nifo Lefau, good morning. Ao Atua Julia Leifi, ia moli foi alofaaga mo Minareta. Susuga ia Taila Faalua ma le Faletua ia Litasi, good morning. Manuia galuega o lenei taeao, fautua lelei Iosia ma le Faletua ia Jenny Savila, Taateo Fatialofa Semilona Mauga mai Nuu mai Nuoti, Mainalepa Kay Jelson Kuka Tifa Fatialofa, Faumuina Sefo Sione ma le Faletua ia Alapama, le Susuga ia Mika Mulipola ma le Faletua ia Filomena, good morning. Le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, lau fetalaiga i le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le Tausi ia Natia. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, aemaise foi le fetalaiga ia Onofia Nauma Manaia ma le faletua i le Afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, Elisapeta Ite Tamausu, good morning. Manuia galuega o lenei taeao, aemaise le tapuaiga a le sao ia Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paka Togatuki, good morning. Le fetalaiga ia Samau Leatigaagaeono Solitamalii Timani Samau, aemaise foi si outou siulavale. Ia faamanuia lava le Atua ma le aiga alii, faamanuia le Atua lenei taeao, faamanuia foi le Atua i le pisinisi. Luga o le matou api o foliga faapea foi luga o le YouTube, faafetai le mafuta mai mamalu o le atunuu o e fiafia e tusitusi, ia ma faaali foi o latou finagalo matagofie, ia aua foi le lagolagoina o le tatou polokalame nei. Ia faafetai, viia le Alii ona o outou, malo lava le soifua maua ma le folau i lagima i lenei taeao matagofie. Ia, se i tau kamuta atu le tatou api. Ia, lea ua muamua mai lava le faletua ia Vinesa a Venise Arieta Tamapua Faaita, good morning, malo lava le soifua manuia, manuia foi lou aso, aemaise foi Sonia Tuilagi, faamanuia tele le Atua i lou aso. Lamesene Mulipola, good morning, manuia lou aso. Fuga Jesus, good morning, Fuga. Pea foi Hope Ioane, ia faamanuia le Atua lenei taeao fou. Le tina matua ia Tuala Maria Blacklock, mafuta mai Aukilani, Niu Sila. Oi sorry, koe alu foi lou matua i Samoa, ia faamanuia, faamanuia le Atua ia te oe tina, Tuala Maria Blacklock, ia puipui foi ma laveaina mai i faigamalaga i luga o le ea, ia aemaise foi i luga o le ala, ia faalaolao peau o le ea ma peau o le ala, ia ae taitaiina le faigamalaga i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, Elive P. Solomona, ia faafetai le mafuta mai, manuia lou aso. Timu Auvaa Tito, manuia foi lou aso, faafetai mo faamanuiaga. Stevie Upati, good morning Stevie Upati, faamanuia foi le Atua i lenei taeao. Aemaise foi Malaia T. S. Soliola, ia malo lava le malaga manuia lau Afioga i le Faletua, lau Susuga Seiuli, faafetai foi i le mafuta mai, faamanuia le Atua i lou aso. Leaupepe Pili Ioane, good morning, manuia lou aso. Aemaise foi le Afioga ia Tuifaasisina Birkin Tauvaohiro, lea ua mafuta mai mai uta i Hawaii, i Amerika, faamanuia le Atua uso. Tafale Tuilaepa, faamanuia tele le Atua i lou aso, faafetai tusitusi mai. Tita e Utone, good morning, faafetai foi lea ua maua uma mai outou nofoa, faafetai foi lagolagoina o le tatou faamoemoe. Ia aemaise foi tama malolo manumalo ia Muliaga Telesoti, faafetai mo faamanuiaga aemaise foi le faafeiloai mai, manuia foi lou aso. Pea foi Faatagitau Lautolo, good morning, manuia foi lou aso. Le uso foi ia Tiosa Faatonu Niumata, good morning, faafetai tele lava le lagolago mai i tatou polokalame lea ua taunuu mai ia o pemeni foi mo tatou nofoa, faafetai tele. Matou tusitusi lea ua mafai ona mafuta mai lenei taeao, la tatou o i se viiga o le Atua, tatou te felosipi faatasi ai, faafoi le viiga, le faamanu o le faaneetaga i le Atua, ona o lenei taeao matagofie ua ia faaopoopo atu le tou soifua, aemaise foi so matou ola vaivai. Tai foi i le susuga foi ia Gafo, le afioga i le faletua ia Gafo lea ua mafuta mai, faapea foi Willoughby Smith mafuta mai Aukilani, Niu Sila, Loretta Manutoifo, manuia le taeao. Tatou te olioli, tatou te faafetai, Ia Iesu le Keriso le ola e ola ai. E magenita i i mea faaleaga. Taulavalava o Keriso, Keriso, na afio mai luga. O Iesu le Keriso, na pupua tuamoa, na tali le satauro, le sasama le ma. Penei o le satauro, e olioli ai, Aua Iesu Keriso, o ia na maliu ai. Pepese tatou i lo tatou Atua, i ngā faafetai i lo tatou Aliki, o lona maliu e faamamaina i tatou uma nei ai lo tatou lea. Aleluia, aleluia, faafetai i lo tatou Atua. Faafetai ia Iesu, faafetai ia Iesu, o lo tatou Faaola. Ia pepese tatou nei, faamanu ma faafetai i le Alii o lo lelei, ua na alofa fua mai, ua auina mai Iesu, auina mai Iesu, e magalo ai tatou. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Ia Iesu afio mai. O mai ia, faamalosi, faamalosi ia tatou. Ia tatou la e au, le tau ai mo, le tau ai mo Keriso, le tau ae, le tau ae tatou. Ia tatou ino, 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 i tufa pala, pala, ai, pala, ai, ai, tau, tau faamalosi, o le faaolaga. Ia tatou ino, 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 i tufa pala, pala, ai, ai, tau, 11 minute ua tea i nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Manaia le viiga o le Atua sa tatou amata ai lenei taeao i le faafetai, le faamanu ma le faaneetaga o le olioli, ia ona o le alofa faifaipea o le Atua ia i tatou. Ui lava ina tatou le atoatoa i lana silafaga, ia a ua silafia e le Atua lo tatou soifua taumafai, ia e avea i tatou ma atalii ma afafine o le Atua. Viia le Atua lenei taeao o le malosi auauai mai pea ia i tatou, fai ona faatino ai tiute ma faiva e masani ai. Ia, o le faasilasiliga taua nei mo le mo alo ma tama fanau o Matatufu, alo ma tama fanau o Matatufu. Ia, se i faafogafoga mai i le faasilasilaga. O le a taoto ia faa O le a taoto ia faamaane o tai loloto le paia maualuga o le atunuu aua e faigata le afifio o Tama ma Aiga, Aiga ma Tama, le mamalu le usoga a Tumua ma Pule Ituau, Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E le galo le tapuaiga i le Faleagafulu aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Faatui o le Motu, Nofo a Tootoo ma upu ia Manua. O le tatou faasinoala ua matau i le Atua e ala i ao o Faalupega, afifio le au ositaulaga ma le paia i le aufaigaluega a le Atua o lo o talaia le finagalo o le tatou Matai Silisili Ese ma nono ni manu mo Samoa ma le lalolagi atoa. E talitonu o Samoa atoa lena i le afua mai le tai samasama o le Tuimanua seia paia le tai ulaula o Nafanua na valoia ai Malo. Ae tau lava ina ou saua le va e faigata lau fita faafogafoga Samoa, ae faapito augafa ia se leo ona o lenei faasilasilaga e faasino tonu i alo ma tama fanau o le afioaga o Matatufu, o paia aua le afifio o Usoalii ma Alaala Maota, alaalatai Saleapaga ma Ituala. O le maualuga lava lea i le aiga paia Salevalasi, le mamalu ia i laua o Aliimau o Faleupolu, Faatili ma le Mauga ma le Faleatua. Susu Sii Tagata o le Tama Sa Aituau ma Alataua ma le aiga Sa Sii Tagata. O lea ua taunuu mai le tusi mai le tatou nuu i Samoa, ua latou manaomia se tatou fesoasoani e avea ai lou faatauvaa e valaau atu ai le paia o le tatou nuu, aemaise ni paolo ma gafa e maualuga ai le aiga Salevalasi. O le a faia le tatou uluai feiloaiga i le aso, taimi ma le tuatusi o le a taua i lalo. Aso Toonai 8 o Iuni 2024 i le 4 i le afiafi i le hall a le Palisi Sagato Atonio St Anthony of Padua i le tuatusi 140 11th Ave, Austral. O le tatou nuu e fai i ai le upu o le loto faamatatufu. Afifio mai ma maliu mai, se i tatou faamasani, ua loa aso e le i toe feiloai. Talosia, talosia lea aso ua atofaina o le a tatou feiloai ai i le soifua manuia ma le lagi e mama. O le telefoni e fesootai mai ai pe a i ai nisi e fia valaau mai, 0423 012 106, 0423 012 106 ma le faaaloalo tele, Faatili Tamausu Sanale Patolo, 20 Melton Circuit, George Hill, ia ma le telefoni 0423 012 106, 0423 012 106. Ia, aemaise foi le imeli pe a fia manaomia e tusitusi i le fetalaiga foi ia Faatili Tamausu Sanele Patolo, faatilipatolo@yahoo.com.au. Ia, o le tusiga o le tuatusi a le imeli na a le afioga ia Faatili, a le fetalaiga ia Faatili Tamausu Sanele Patolo, ia ma le telefoni 0423 012 106 po o le 0423 a o le telefoni lava lena e tasi, ia e te valaau i ai mo lea faasilasilaga taua. Ia, pau lava lea o le mea e mimita ai le Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu nei, ia o lona afioaga po o lona faasinomaga na fanau mai ai, po o fea lava le itu o le lalolagi o Ausetalia e nofo ai le Samoa e faafogafoga loa i se faasilasilaga mai lona faasinomaga i le nuu sa soifua ma ola mai ai, fanau ai, ia e le mafai ona faagaloina, e tulai lava le Samoa ma savali, leaga e pele ia te ia lona faasinomaga o lona nuu ma lona afioaga. Te mai la telefoni e faafesootai ai le fetalaiga ia Faatili 0423 012 106 0423 012 106, ia mo alo ma tama fanau uma a lo tatou afioaga Matatufu. Ia, ua mafai ona faafogafoga mai. Talitonu foi o le uaea mosooi foi, o le matuai saosaoa lava foi o le uaea mosooi i lenei vaitau. Ia, a i ai nisi ua faafogafoga mai, ia se i logologo puialii atu le mamalu o le atunuu e ala i le pasipasi atu o le tatou uaea mosooi mo alo ma tama fanau uma lava Matatufu, ia fesootai atu le fetalaiga ia Faatili, ia aua foi le faatalaula mai o si o outou afioaga mai Samoa, manaomia so outou fesoasoani. I te iloa o le fesoasoani lava o le seleni ua manaomia lou fesoasoani, ia po o a foi ni a latou galuega o faia, aua foi o Samoa, pau lava le mea e fiafia tele Samoa e fau o le falesa, faalelei le maota o le galuega, ia aemaise foi le faaleleia o faleaoga, le aoaoina foi o alo ma fanau, ia lelei le afifio atu ma tala atu aao i lena aso atupoina, ia silafia ai mea o lo o fia manaomia ai latou fesoasoani mai si o outou afioaga i Matatufu. Neta Auvaa, good morning. Neta Sua, good morning. Malo lava le soifua manuia pea foi Melania Aiono, Moala le umafuta mai, Elive P. Solomona, Ruta Luamanu, ia malo lava mafuta mai, faapea foi Faimasasa, Reunion Mua, ia malo le soifua manuia, Samoa Moafanua Amosa, Amosa Tupu i Matangi, good morning. Pea foi Polu, Polu Saufoi Taamilo, Taamiliano, good morning. Sautafiafia, Seumanutafa Sapati Auelua, Seufanafana Sapati Auelua, lea ua mafuta mai, ia manuia foi lou aso. Faafetai le mamalu foi o si o tatou atunuu e o lo o mafuta mai i luga o le tatou YouTube. Luisa Taatiti, good morning. Ia ae o le avanoa lea e momoli atu ai alofaaga mo i latou uma lava o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga, i so o se maota gasegase, i so o se o mafuta mai ai le mamalu o so tatou atunuu i tamā, tinā, o uso, o tuagane, aemaise foi o nai fanau, aemaise totonu o maota ma laoa o lo o tausi ai le soifua gasegase o le toatele o le mamalu o le atunuu. Tau ia ina ia agalelei le Atua, fai vavega o le Atua o faamalologa, o le Atua alofa ma le alofa mutimutivale. Tele ana auala e oo mai ai lana faamalologa ma lona alofa tunoa ia i latou o e matatau ia te ia. Tau ina ia agalelei le Atua, lagomaluina o outou taotoga tiga, vave mai se aso e maua ai le malosi faafouina mai lo tatou Atua. Pea foi ia togafitiga alii ma tamaitai tausi soifua, ia o le auala o le faamalologa a le Atua i o outou tino gasegase ma tino mamai. Le soifua matua o le mamalu o le atunuu e ua ova ma le 70 tausaga le soifua, faamanuia le Atua ia te outou matua matutua, maua pea e outou le fiafia i aso uma, ia, aemaise foi le mafuta ai ma nai alo ma fanau o aiga, o uo ma e masani, aemaise o afioaga ma ekalesia, e ui lava ina soifua i se soifuaga tiga, ae faafetai i le Atua o lo o tului pea lo outou soifua, ia ma maua pea e outou mafutaga mafanafana ma nai outou aiga. Pese lea mo outou e momoli atu ai alofaaga mo outou uma o e o lo o mafatia i gasegase o le tino, aemaise i latou o e o lo o mafatia i gasegase o le loto faamaualuga ma le faasausili ma le kalapepelo le mafaufau. Ia, o le toto o Iesu Keriso e sausauina ai o outou loto, ia e maua ai le filemu moni mai le Atua, ia ma aveese ai le fai kalapelo ma le kalapelo ma le le mafaufau, ia ma le ita fua i isi uso a tagata. O lou ita i isi uso a tagata, ia o lou foi na ita i le Atua pe afai e te le iloa mea na mai le Tusi Paia. Pese lea mo outou uma. Le vaivai ua malosi, o le mativa ua mauloa, ua pupula le salevai, viia le Atua ua na ia fai. Le vaivai ua malosi, o le mativa ua maua, ua pupula le salevai, viia le Atua ua na ia fai. Osana, Osana, le Tamai Mamoe a le Atua, na maliu ma tatu mai, ia viia pea o lou matai. 28 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia, o alofaaga na mo outou o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, ia aemaise foi le soifua matua o le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, a o le tatou faamoemoe lea mo le aso 4 o Oketopa i le tatou taumafataga afiafi, ia ma le foi sa tumatila ai le tatou atunuu o Samoa i le manuia e pei ona i ai nei le Afioga i le Taitai Sili, a o avea o ia ma Palemia o si o tatou atunuu i tausaga e tele, ia aemaise foi le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Tatau a Tagata Samoa, aemaise o le paia maualuga o le HRPP uma mai tafa e fia o lenei lalolagi o e fia mafuta mai i lea faamoemoe e pei ona tapenaina e le Maota Samoa o Viiga o le Atua HRPP Supporters i Sini, Ausetalia. O Tai tele lava ia Tiosa Faatonu Niumata, ia lea ua maua mai le $300 ia mo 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 au nofoa. Faafetai, lea lava e togitogi mai lava nofoa le mamalu o le atunuu, viia le Atua, faafetai. Faapea foi ia tolu nofoa a Anastasia Motosanale Pele Woolworth, Woolworth mai Melepone, $200 lea foi ua ua totogi mai, faafetai tele. Ia aemaise le tina matua ia Vilauano lea ua totogi atoa mai lava ana nofoa e lua, faafetai tele. Faapea foi le afioga i le faletua ia Mulipola, Filomena Mulipola, fa ana nofoa, ia lea ua taulimaina le $400, faafetai. Ia le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi, ia ma le nofo a alo, ia lea foi ua totogi uma mai a latou nofoa e tolu, ia lea ua i ai atoa le $675. E lima ia nofoa Tuatuainuuese Paula Banks mai Kalaisitete, faapea foi ia le tina matua ia Faasu, ia Faasu, a tusa faaefili, ia lea ua taulimaina le $1,000, tasi le nofoa le tina malolo manumalo ia Julia Moli, lea ua taulimaina le $200, faafetai. Faapea foi ia nofoa e tolu a Kerry Tavaga mai Aukilani i Niu Sila, $600 lea ua taulimaina, faafetai tele. E fa nofoa Alofipo Lepa Tuu ma le faletua ia Viena lea ua taulimaina le $400, faafetai. Lua nofoa Sione Haitang lea ua totogi uma mai, faafetai le $400. Fa nofoa le afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli ma le nofo a alo e $800 lea ua taulimaina, faafetai. Faapea foi le fa o nofoa Tunumafono Mikaele ma le faletua ia Fale Titie e $800 lea ua taulimaina. Faafetai tele lava i lau Afioga i le faletua Fale lea ua taunuu mai, viia le Alii. Faapea foi le lua nofoa, ia e le fia faailoaina suafa ia, ia e $400 lea ua taulimaina, faafetai tele. Tasi le nofoa Taufaiula Mekigi Leaupepe, lea ua totogi mai e $200, faafetai. Faapea foi le ono nofoa le susuga i le faafeagaiga Reverend Lofie Lolofie Filipo Auelua ma le faletua ia Miriama Ropati ma pea foi Mele Alesana Fiti Saifeloi, faapea foi Seiuli Pone Auelua ma Seu Auelua, $1,200 lea ua uma ona totogi mai, faafetai tele, tai lava le agalelei. Faapea foi le tolu nofoa Tuaupepe Iosefa Setema, faapea foi Pupuifatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, lea foi ua totogi mai ia latou nofoa, lea ua uma ona totogi mai latou nofoa ia, faafetai, $600 lea ua taulimaina. Ia viia le Atua, faafetai tele lava tou agalelei, faafetai foi le lagolagoina o le faamoemoe e pei ona atofaina ma le Afioga i le Taitai Sili. Ia aemaise foi la le tatou nofoa, tatou nofoa special lea ua mafai ona taulimaina foi mai i le susuga ia Felice Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria e $4,000, $4,000 lea ua taulimaina le nofoa lea. Faafetai tele lava i lau susuga Felise Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo, faamanuia le Atua i le pisinisi. Fananai Pupu Panipasa Faapoi ma Faaafu lea ua taulimaina le $1,000, ia aua foi ia le la laulau, faafetai tele. Ia, viia lava le Atua, faafetai ona o le tou lagolago malosi. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu faapea foi le faletua ia Faaiu Faamau, $200 lea ua taofi mai ai, ua amata ona togitogi mai le latou laulau. Faapea foi ia le tina ia Ata mai Niu Sila, a togi atoa mai le $2,000 o lana laulau. Faafetai, faamanuia le Atua ia te oe le tina. Tai lagolago i le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise le Vaega Faaupufai. Aemaise foi le faletua ia Luaipou, le fetalaiga ia Faaolaita Iupeli Molioo Toolefua, ia lea ua togi mai le $400 ia mo le latou laulau. Le tina matua ia Lesina Leavai, lea ua togi mai le $1,000 mo le laulau a ia ma nai ona alo. Faafetai tele. Ia, pau na o tatou laulau lea ua mafai, ae o le aofaiga o le tatou seleni lea ua mafai ona taulimaina i lenei taeao, $16,175. $16,175. Ia, o seleni na o le tatou faamoemoe o lea ua mafai ona faamaopoopoina i lenei taeao. Momoli atu ai le faafetai tele mo outou, ia o lea e le i laasia Iulai, ia Iuni, ia a lea toe 9,000 lava ia le tupe atoa le tatou peimeni lona lua. E viia ai le Atua ona o outou, tou agalelei ma le tou faamaopoopo mai. Ua ou vaai atu i le sagisagi fiafia mai o le mamalu o le atunuu ma totogi mai o latou nofoa ma o latou laulau, ia aua le faamoemoe o lea aso taua ma le Afioga i le Taitai Sili. E le o toe tele foi ni tatou laulau o totoe. Ia, ou te talitonu foi le iloa pe oo atu foi ia Iulai i le tatou peimeni muamua, ma ua uma ai foi ma tatou laulau i lau vaavaai atu i le alu o tatou laulau, aemaise foi o tatou nofoa. Ia, viia le Atua, faafetai lava i le mafuta mai o le Atua e ala i le alofagia o lenei faamoemoe e pei ona tapenaina e le Afioga i le Tapaau Faasisina ma lou tagata, aemaise o lagolago uma le Maota Samoa o viiga o le Atua, ia aua le tatou feiloaiga, le tatou taumafataga afiafi ma le sa tumatila ai, tumatie ai Samoa i si ona mafaufau lelei ma le faamaoni na foai mai e le Atua, aemaise le lagolago sua le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, galulue faatasi ma le sa avea ma Palemia o le tatou Malo. Foi le lagolago malosi a le Afioga i le sui usufono le fetalaiga ia Lauofo, malo faafetai le tuufaatasia o outou finagalo matagofie, siitia matagofie ai si o tatou atunuu o Samoa mai le mativa sa i ai, lea ua tatou olioli ma fiafia faatasi ai ona o le agalelei o lea Taitai. Atonu ailoga a toe maua e Samoa se Taitai pei o lea Taitai, le alofa faamaoni ia Samoa. Viia le Atua. HRPP, fea lava o e mafuta mai ai, faafetai i le tou amanaia, faafetai foi i le tou lagolago mai, faamoemoe pei ona atofaina i Sini Ausetalia nei. Ia, Mike, aumai la se pese lena e momoli atu ai alofaaga mo i latou uma lava o e ua totogi mai o latou laulau ma nofoa, aemaise foi i latou uma o e ua faatoai mai o latou laulau ma o latou nofoa mo lea faamoemoe. Ua soona olioli nei lou loto ia Iesu, Ua ia faaola ia te au, Ona le pese fou. Pese, pese, Aleluia, o le la o lou agaga oe, agaga oe. Iesu e, faaola mai ua ou olioli ai. ia te au, ia te au, ua muʻa mea lelei. Pese, pese, Aleluia, o le la, o lou agaga oe, agaga oe. Iesu e, ala mai ua au olioli ai. Ia tupu ola ola mai se pama ua toto. O Iesu lava le pogai, o lau amio fou. Pese, pese, Aleluia, o le la, o lou agaga oe, agaga oe. Iesu e, faaola mai ua au olioli ai. O heli la le olaga nei atoa le atali. O lo le tofi e lelei, o lo ua mausali. Pese, pese, Aleluia, o le la, o lou agaga oe, agaga oe. Iesu e, faaola mai ua au olioli ai. Toe 23 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia, o le viiga na o le Atua o tapenaina i le tatou inisinia, momoli atu ai le faafetai tele lava mai lou tagata ona o le lagolagoina o le tatou faamoemoe. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Pei lava o le tatou peimene i lona lua lea na ou manaomia ai, ia a o lea ua ou vaavaai atu i le agalelei ma le alofa o le mamalu o le atunuu i le lagolagoina o lenei faamoemoe, ia lea toe 9,000 lava, ia afe foi i luga ia vae o le peimene i lona lua latou ia. Faafetai, faafetai, faafetai tele lava i le mamalu o le atunuu. Tai tou agalelei i le Afioga i le Taitai Sili, ia ma le Vaega Faaupufai, ia aemaise foi tou lagolago mai i le polokalame nei ma le faamoemoe e pei ona atofaina. Talu ai lea ua mafuta mai le tatou faimalu taeao i lenei taeao, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, Tama Faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, le faauluuluga o le aiga malosi, vaeane foi lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu. Ia, malo lava le folau manuia, o kiofo le maalili sole. Faafetai lava e nuu. Ia faafetai foi mo le ofo. Aua tau lava na i ai se ofo i lea taeao ma lea taeao. Ia e le i matua foi se faamatalaga, e mua pea ona ou faatulou i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga i lenei taeao, aemaise foi le paia lasilasi o si o tatou atunuu, ia i ona tulaga maualuga, i ona tu tetele ma ona tu taulagi, aemaise foi ona tolotolo faitauina ma ona fetu faaao. I lenei foi taeao, ia o le fou o le Atua. A tatou te faafetaia pea le Atua i le fai mai o lea taeao mo tatou. Aumai e lava e le Atua le tatou taeao. Ma e le pule tatou i taeao o le Atua, ainu. E pule le Atua i ana mea, a, i ana taeao. Pule foi le Atua i ana tagata. E i ai la lenei taeao, o le fou la le Atua, a. O faalogologo mai lava. Ae manaia foi sina fasi fuaiupu lena, a, lea na fai mai nei. Ae ou te le afaina la ia te au, ou te talitonu lava, o le ofo, tatou uma lava e ofo, a, o lea fai mai e te ofo, ou te ofo foi. A o le mea lea ua faalogologo mai ai, ua momoli ia viiga o le Atua po o se pese aualofa atu foi mo e e ita mai, a, ita mai ia te oe. Ae faafefea ia tagata foi lele faufau, a, faufauga, aua matolia la. Faufau lava o le ikaga. Ia matolia lea e Faufau lava o lona uso ika. Ia mai pe lea se pese mo le uso ia, ia, ia Faufau, a, aua o le aso nei, a, o le aso nei o lo o iloa ai e le, e tatou, o le a le aso o le a fai ai le faamasinoga o faufauga, a. E tatau la ona e ofo, a, i le matautia o le alofa o le Atua i lea taeao, a. Ia o le taeao lenei o le taeao o faufauga, a. A oo i le talafaasolopito o le atunuu, e le galo lenei taeao i tagata, a. O le taeao na faatalitali mo le atunuu, po o afea o le a fai ai le faamasinoga o faufauga. Lea la na mafua ai ona ae se manatu, Ia, o lea ua momoli ou, ia, ia fina au alofaaga, mo e o lo o ita mai ia te oe. Ae faafefea tagata ia ua faufau, fai faufauga nai le afioga i le hero, a? E tatau foi lava ona tau ai le mafaufau, a? Ona le, lea ua fai mai nei e auso, a, e aiga, a? Lona uiga, ia, ua lava ia. O au ia ou te, o ou alofaaga mo latou, momoli atu ia i latou i o i Kaugamalala, a? O ina o le, O le afioaga lena mo e e taumafai e faaleaga isi tagata Toleafoa. I, ae mataulia le le i faia le faamasinoga, a, maimau pe a faapea la ua uma ona fai le faamasinoga, ona momoli lea o le tama lena, o le taimi lenei, a, o le tatou faanoanoaga, ia vave ona fai le faamasinoga. Lea la e i ai le, lea la e tuu ai le lafo i le taimi lenei, a. Lea, lea la e fai mai le afioga i le faletua ia Filomena Mulipola, o faufau o lona tama le ika. A o le tama, o le tama o pepelo. A o le tiga pepelo. E leai e le o pepelo le tiga, a, a, o le tina o le faaumutia, a. Ia, ae Toleafoa, ia manuia le malu taeao. Faafetai lava i Nuu mo lenei foi vaega taua o le tatou polokalame, aemaise foi mo foi se mafaufauga faaleagaga, faapena ona faatoafilemu ai foi tatou i le taeao o le Atua ua foaiina mai e tatou i lenei taeao. O le aso nei o le aso 30 masina 5 2024, faamauina ai foi lenei malu faaleagaga mo tatou, aua foi le tatou savaliga agai i luma i le ala o le faamoemoe, o le amiotonu lea o lo o tatou sailia ia faapena ona manuia ai si o tatou atunuu nei ma a taeao. Ou te toe faafeiloai la ma faatalofa i le Agaga Paia i lenei taeao, le maleifua mai, le soifua maua ma le lagimaina, ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau ua maua mai le Tusi o Iakopo muamua, a lona fuaiupu 16, 17 ma le 18. Faamole ai nuu pe mafai ona e fofogaina. O ou uso pele, aua ne i sesē outou. O mea lelei uma e foaina mai, atoa ma meaalofa uma e atoatoa ona lelei mai lugā lava ia, e alu ifo mai le Tamā o malamalama, e lē o ia te ia se mea faaletumau, po o sina liliu itiiti. O Lona finagalo na fanau ai i tatou i le upu moni, ina ia fai i tatou e pei o le o faapolopolo o ana lava mea na fai. Se toe faitau mai le fuaiupu 18 faamolemole. O Lona finagalo na fanau ai i tatou i le upu moni, ina ia fai i tatou e pei o faapolopolo o ana lava mea na fai. Ia faamanuia le Atua i Lana upu i lenei taeao. O le upu lena a le Atua mo i tatou i lenei taeao. I le fuaiupu 18 e faapea, O Lona finagalo na fanau ai i tatou i le upu moni ina ia fai i tatou ma faapolopolo o ana lava mea na fai. E ese foi le taua ma le matagofie le faaofiina mai o le upu a le Atua mo i tatou i lenei taeao. O le finagalo na fanau ai tatou i le upu moni. O Iesu, o Ia le upu moni. A lea ua fai mai le Afioga Paia le Atua i lenei taeao e toe faamanatu mai, o Lona finagalo na fanau ai tatou i le upu moni. Na ia fai ai tatou ma faapolopolo o ana lava mea na fai. O le upu moni a le Atua, lea ua tatou faalogologo i lenei taeao, o tatou, E mafai ona fesiligia i lenei taeao se manatu e mafai ai ona fesoasoani ia i tatou taitoatasi e faamalamalamaina lana upu mo lenei taeao. E amata la le tatou mafaufauga faaleagaga, e i ai taimi o mafutaga ma uo ma aiga e te faalogologo ai i faamatalaga faapenei, O mea ia tatou te fuafuaina o le upu moni. O mea ia tatou te fuafuaina o le upu moni. Pei ni talatalaga foi na ma ni mafaufauga o le a ave se faamasinoga, ni mea foi na o le a ave se finauga. Lea ua tatou i ai i le vaitaimi i totonu o si o tatou atunuu, o mea o faufauga, faufauga o mea moni, ma faufauga o mea pepelo. E le mafai ona tatou nanaina o lea o lo tutupu ma o lo tatou vaai ai ma tatou faalogo ai i aso uma. A o lenei la taeao ua aumai lea mafaufauga e te faalogologo i faamatalaga na. O mea ia tatou te fuafua o mea moni, po o le upu moni. Ou te matua teena lena manatu. Tailo ia oe tamā ma tinā ma lau faafofoga, ae ou te teena le ituaiga manatu lena. Ae o le faalavelave, e le mafai ona ou faamatalaina ma faamanino atu ia te i latou le upu moni, leaga ou te le iloa faamatala ma faamanino le upu moni ia te i latou. O le mea lena lea e tupu ia i tatou i le taimi lenei. Ua tatou faalogo i tagata fai mai o tala moni, a o lea tatou te iloa o mea sese ma mea pepelo ma faufauga leaga. A o le faalavelave, e faigata pe ua tatou te le iloa faamatala atu le upu moni. Ioe, tatou te le iloa faamanino. Ia, pei lava o le upu foi lena le saina lea e te faalogo lava e masani ona faaaoga e isi. Tele mea manava ae le mafai ona tautala. O le lave lena o lo o tupu ia i tatou i lenei vaitaimi. Lea e taumafai le Afioga Paia le Atua e tuutuu mai i se auala malamalama e mafai ai ona tatou malamalama. A o le a foi sona tali ma sona faasinomaga e toafilemu ai i tatou. E ese le taua o le upu moni. E ese le manaia o le Afioga Paia a le Atua ma Lana upu faamanatu ia i tatou, ma le Tusi a Iakopo le fuaiupu 18. O le upu moni e faaleiloa e tagata. E tau loa le upu moni e le popular le, a, i tatou lava faalogo, faale taua tele i tagata. Ae le avea lea ma mea o le a le faamatalaina ai ma folafola atu le upu moni i tagata. Tusa pe le fia faalogo ai tagata, e le faapea a le fia faalogo ai tagata ona e musu le faamatala. Faamatala pea, faamatala pea le upu moni. E matua manino mai le Afioga Paia a le Atua, o le fuafuaga a Satani o le gaoia lea o le fatu o le upu moni mai le loto o le tagata. E ala i le talafo atu o mafaufauga leaga ma leaga ma mea taufaasese, ma faaosooso oe e fai faufauga leaga ma le taufaaleaga. O le mea lena a Satani o lo o faia i le upu moni, e gaoi mai. E gaoi mai le upu moni, nofo loa ai lea ma talafo mai ai mafaufauga leaga ma le taufaaleaga e tutusa ma le mea lea e tupu ia tatou i le taimi lenei. O ni faamatalaga e latou te gaoia mai, pei o mea ia na tatou faalogo ai, ua le loloa faila i totonu o le Ofisa o Leoleo, a lea ua faatea ai le tasi o leoleo. Faatea ese ai, lea ua uma ona fai le latou faatofalaiga i totonu o le Ofisa. Ua le loloa faila. Aisea? Ua gaoi e Satani, ae fai ai faufauga, faufauga leaga. E ai la le tatou faasoa i lenei taeao, ae tatou te le iloa pe faapefea ona faamatala. O mea na a Satani, o le gaoi mai o le upu moni, po o le fatu o le upu moni mai le loto o le tagata, ona sau loa lea talafo atu mafaufauga leaga ma taufaasese, faaosooso ma mea uma ia e tutupu mai. O le eseesega lena o le kerisiano ma le tagata e le kerisiano. Tele lona eseesega o le tagata kerisiano ma le tagata e le kerisiano. E tatou te iloa i ai e uma mafaufauga lelei ma mafaufauga leaga e aafia uma i tagata nei. E maua e le tagata kerisiano mafaufauga lelei ma mafaufauga leaga, e maua foi le tagata e le kerisiano mafaufauga lelei ma mafaufauga leaga e tutusa. Sa tuuina atu foi e Iesu Keriso i ona soo le mana na te iloa tino ai ona filifili le sao ma le sese. Mea ia uma na tapena e Iesu. Tapena e le Atua e ala mai Lana Afioga Paia e le Atua i lenei taeao. O tapenaga ia o le tatou Tama o le lagi. O le tolu tasi paia o le Tama, o le Alo, o le Agaga Paia. E taua le Afioga Paia a le Atua o le upu moni ma auauna mai i o tatou manao loloto. O le taua lena o le Afioga Paia a le Atua. E le gata o le upu moni, ae auauna mai ai i tatou ma o tatou manao. Tele o tatou manaoga e maua i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Te fiu e saili i fea, leai au tafa le Afioga Paia a le Atua. Te alu i le falesa ma ave le Afioga Paia a le Atua. Ma o le tagata na te mauaina lenei upu moni e i ai le toafilemu. O le tagata e maua le upu moni e i ai le filemu. O le tagata e maua le upu moni e mautinoa e le maua e ia se agaga leaga, na o upu moni lava. O le toafilemu ma le filemu. O le upu moni e le soloia e se isi, e tumau e oo i le faavavau, e le eseese mai lea tausaga ma lea tausaga, po o le isi tagata ma le isi tagata, po o le isi nofoaiga, po o le isi nofoaga ma le isi nofoaga. Ioe. O le upu moni, e sili ona taatele ma e tu mo le olaga nei ma le olaga e faavavau. O le upu moni lena. E le gata i le taimi nei, a o le taimi foi e faavavau. Lona uiga e alu lava le upu moni. Ae a le upu leaga? E uma le olaga nei. Ma o le a tatou vaai ia te ia i lona mamalu uma pe a ia toe afio mai. O lona suafa o le faamaoni ma le moni. Na o tusi e tonu o le Faaaliga e 19 o lona fuaiupu 11. Maua sou taimi faitau i ai. Ma o le a ia nofo tupu mai le aai o le upu moni. Faitau le Sakalia e 8 o lona fuaiupu e 3. O nai tusi na o lo o faamauina ai e faamausali ai le tatou faasoa i lenei taeao. O se lesona taua tele lenei mo i tatou pe a tatou faatasi ma e e lē talitonu. Manaia. Ua te faanoanoa pe faagaulemalie. O se lesona lea mo tatou. O le tatou faatasitasi ma tagata lē talitonu. O tagata o lo o tatou faatasi i totonu o fale faigaluega, totonu o aoga, aemaise lava totonu o tatou aiga. A i ai ni tagata lē talitonu i le upu moni, e ese le manaia o le faatasiga lena. O lou laolao lelei lea, o lou taimi lelei lea e te faamatalaina ai le upu moni. O le mea moni lava e tatau ona avea i tatou ma malamalama o le upu moni a le Atua. Tele ia upu tatou te malolosi ai e finau, o tatou o le malamalama o le upu moni a le Atua. O lou laolao lelei lea e te faamatalaina ai o oe o le malamalama o le upu moni a le Atua. E tatau foi ona tatou tatalo ma ole atu i le Atua ia alofagia o tatou olaga. E le gata i lou mimita o oe o le upu moni a le Atua, o le malamalama, ae ao lava ona tatou tatalo ma ole i le Atua, auā le vaavaai mai o latou lē talitonu, tagata lē talitonu, tagata lē kerisiano, le vaavaai mai ia te oe ma ou aga o lo o fai, e tatau lava ona e ole ma e tatalo i le Atua. Le Atua e, o matou ni auauna le aoga ma le vaivai, ae matou malolosi pe a e faatasi mai. I le tatou tutū ma faatino mea moni mai le Atua e aunoa ma se fetuutuunaiga. Ma atonu o le avea lea ma auala e tuuina mai ai e le Atua le avanoa e faaali atu ai Lona mana, Lona alofa ma le alofa mutimutivale i isi. O le upu moni a le Atua e tumau e faavavau i le Salamo 117 a lona fuaiupu e 2. Faafetai Ainuu ma le avanoa tuuina mai e aua foi se malu faaleagaga, tama ma tina matua, uso ma tuafafine ia Keriso, so o se mea lava ua maua mai le tatou polokalame, ua tatou mafuta faatasi ai ma Iesu i lenei taeao i lana upu. Faamanuia le Atua ia te outou, manuia foi lenei aso, faafetai lava. Malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou malu taeao. Tau ia ina ia agalelei le Atua maua pea lou malosi faamanuia ia te oe, aua le tapenaina o le malu taeao mo nai tama ma tina matutua o le vaega foi o le tatou polokalame e pei ona i ai taeao taitasi. Viia le Alii ona o lana upu lenei foi taeao, faamalosiau foi mo i tatou, ia, aua le tapenaina pea o le tatou soifua ma so tatou ola, ia, tatou te feiloai ma lo tatou Atua i le aso atalii pe a pule alofa tatou te aulia, ia, ma tapena foi le malaga sa o le tagata lava ia. Ia, maeka mai se viiga o le Atua e salani ai foi lana Afioga Paia, faagasolo pea le tatou polokalame e pei ona masani ai. Te au. Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Faatui o le Motu, Faatui o le Motu, Nofo a Tootoo ma upu ia Manua. O le tatou faasinoala ua mata'u i le Atua e ala i ao o faalupega, afifio o le au ositaulaga ma le paia i le aufaigaluega a le Atua o lo o talaia le finagalo o le tatou Matai Silisili Ese ma nofo ni ma nono ni manu mo Samoa ma le lalolagi atoa. Talitonu o Samoa atoa lena e afua mai le tai samasama o le Tuimanua seia paia le tauulaula, le tai ulaula o Nafanua na valoia ai Malo. Ae tau lava ina ou saua le va e faigata fita faafogafoga Samoa, ae faapito augafa se leo ona o lenei faasilasilaga e faasino tonu i alo ma tama fanau o le afioaga o Matatufu, paia aua le afifio o Usoalii ma Alaala Maota, alaalatai Saleapaga ma Ituala. O le maualuga lava lea i le aiga paia Salevalasi, le mamalu ia i laua o alii mau o Faleupolu, Faatili ma le Mauga ma le Faleatua. Susu Siitagata o le Tama Sa Ituau ma Alataua ma le aiga Sa Siitagata. O lea ua taunuu mai le tusi mai le tatou nuu i Samoa, ua latou manaomia se tatou fesoasoani e avea ai lou faatauvaa e valaau atu ai le paia o le tatou nuu, aemaise foi ni paolo ma gafa, maualuga ai le aiga Salevalasi. O le a faia le tatou uluai feiloaiga i le aso, taimi ma le tuatusi o le a taua i lalo. Aso Toonai 8 Iuni, aso Toonai 8 o Iuni, uiga o le aso Toonai aso 8 o Iuni 2024 i le 4 i le afiafi i le Hall a le Epalisi Sagato Atonio St Anthony of Powder i le tuatusi 140 11th Ave, Austral. O le tatou nuu e fai i ai le upu o le loto faamatatufu. Afifio mai ma maliu mai se i toe tatou faamasani, ua loa aso e le i toe feiloai. Talosia le aso ua atofaina o le tatou feiloaiga, o le a tatou feiloai ai i le soifua manuia ma le lagi e mama. O le telefoni e fesootai mai ai pe a i ai nisi e fia valaau mai, 0423 012 106, 0423 012 106. Ma le faaaloalo tele, sainia e Faatili Tamausu Sanale Patolo, 20 Melton Circuit, George Hill. Ia ma le numera lena o le telefoni o le 0423 012 106, 0423 012 106. Ia ma le imeli mo i latou e fiafia i le tusitusi, faatilipatolo@yahoo.com.au. Ia o le faamatalaga lena mo alo ma tama fanau uma lava Matatufu o e o lo o faafogafoga mai, ia aemaise foi le mamalu o le atunuu se i pasi atu le tatou faasilasilaga na mo alo ma tama fanau uma Matatufu. Numera o le telefoni o le fetalaiga ia Faatili Tamausu Sanele Patolo, o 423 012 106 o 423 012 106. O fea lava e afio ma papaaao ai le Samoa moni, ia e le galo lona faasinomaga, o lona sei foi lea ma lona pale, lona fatu ma lona agaga, ia o lona faasinomaga, ia po o le nuu foi ma le afioaga sa fanau mai ai. Ia, o le faasilasilaga lena mo tama fanau uma a Matatufu. Toleafoa. Ia, o tatou e failua lava le tatou auaunaga Toleafoa, pei o le mea foi lea na tatou omai ai i nei atunuu o le sailiili manuia. Moi lelei. Ia, aua foi nai o tatou aiga i Samoa, ia, aemaise foi le tuutuu atu foi o le tauau, ia, mo tatou afioaga, ia, aemaise foi ia faalelei ia o afioaga pei o falesa, maota o galuega a le Atua, ia, aemaise foi o faleaoga, tulaga faapena, aua le aotauina o le soifua atamai o le o alo ma tama fanau o afioaga taitasi Toleafoa. A o lea foi la ua faafesootai mai ia le laulau a Lucy ia ma nai ana uo. Faafetai tele lava Lucy, lea ua faamaulalo le numera o lau telefoni, ia i ai se taimi ona fesootai atu lea e Tai lava faamalulu atu ai foi po o ai lea na valaau mai a o fai le tatou polokalame. Ia, e se i maea le tatou polokalame ia ona toe faafoi atu lea o le tatou o lau valaau mai. Ae Toleafoa, ia, faafetai lava Lucy, faafetai lava i lau Afioga i le faletua faapea foi ia nai au uo mo le lagolagoina o le tatou faamoemoe, ia lea o le a faamaulalo ia laulaulau. Ia ae Toleafoa, o lea sa e saunoa o le aso lenei, ia o le aso lea o lo o auai atu foi ia le hero o le tatou polokalame, ia ma nisi foi aua le tapuaiga, ia mo le faamasinoga i lenei aso. O le aso la lenei e iloa ai po o le a le masina ma le aso o le tausaga lenei, tausaga lava lenei, o le a tolo i ai ia le faamasinoga lea o le faufauga. Faamasinoga o le faufauga e tuuaina ai le Afioga i le alii faipule ia Lealailepule, ia o ia sa tulai mai ai le faalavelave lea i le maliu ai o le tamaitiiti lea e tau sue. A o lea foi ua maua foi ia le tagata na maliu ai le tamaitiiti lea. A o lea lava o lo o faamaea pea tapenaga a leoleo, ia talitonu foi o se taimi e le o toe mamao, ia na outou faafogafoga foi lea i e o le a molia, ia mo lea foi faalavelave e pei ona tuuaina ai le hero o le tatou polokalame. Le aso la lenei, ia, aua o lea sa talosaga le vaega lea, ia, e toe tuu atu i tausaga fou ia Iulai. Ia, ae o le saunoaga a le Afioga i le Faamasino, e le toe tuua ia Iulai, ma e le taliaina foi e loia a leoleo. Saunoaga a loia o leoleo, ua tatau ona fai le tausaga lenei, ua tatau ona aumai se iuga o lenei mataupu ua vevesi ai le mamalu o le atunuu. Toleafoa? I, manaia foi lou faamanatu i le tulaga lea, aua e i ai lava isi e moomia lava le faamanatu e nuu. Ioe. Aua e misi loa le faamanatu, a, ia toe sau foi laia lea. Tai pei o le agaga lea na taumafai ai foi na tatou te faasoa ai, leaga e i ai le polokalame na ou Na e whina le e kī atu lau lau Facebook ae ou vaai atu ua oso mai ai le polokalame. O le polokalame lena e faapea le tala a le o lo o faia le polokalame, sa maua mai lana sa maua mai le lana lana ia ia tusi mai tua a le a foi le igoa o le la feau tusitusi a ka ke musu i kau lea upu o le feau a pei ua ta le faaaloalo e O mea lava nga e maua lau kusi. Sili na faapea a o le o se o ni tusitusiga a ta te musu e fai lea upu feau pei e matuia tele whina le le faauigaga whina le Ma mai i tusitusiga ua oo atu i lana ofisa faasalalau. O le taua la ia te au, o le faamatalaina faapea, o lea foi ua toe faufau foi e whina le, le, ia, le, ia le hero ma nisi foi o, o tamalii. I nisi foi faufauga ai se mea pe na pue mai se ata o la e, la e taumamafa mai ai ia, e pe ua fai sina malologa Ia, foi. pau lava la nga ua, ia, saunoa Toleafoa. O le uiga lena o faamatalaga. Lea na fai mai ua lafo mai foi i ni tagata ni tusitusiga, a, ia te ia, a, ua aumai ai foi ni faufauga. O le mea lea e fai atu ai foi lau tala, mea tonu lava na e taua ai le tatou mataupu nei i le taeao, ua gaoi, a, e gaoi mai mea moni, ona aumai loa lea fau ai mea leaga, a. Lea lava ta vaai nei i tulaga faapena, o le aso la nei, o le aso faufauga gaoi, a. Lea mea uma ia na latou gaoia mai, ma fau ai faufauga nei, a, ua mataulia lea na maua ua le loloa faila i totonu o le Ofisa o Leoleo. O le fesili la, o ai na le loloa ai? A, ia lea la ua maua le tali. A o ai la na gaoia uma nei mafaufauga nei i totonu o faula nei, a? Ua mafaufauga la na lea na fau ai loa ia le faufauga leaga lea na fai. Ia o le aso la nei, a, o le taeao o faufauga, a. E le faapea la ua aumai le iuga o faufauga nei, a lea la ua aumai nei Ainuu i le taeao nei, o le a iloa ai le aso o le a faatalitali ai le atunuu e fai ai le faamasinoga o mea nei o faufauga. A. O faufauga la nei, o lea e lavea ai Laauli, o Fepuleai, o Lio, a, o afina le o latou uma ia, Samuelu, latou uma ia lea e lavea i totonu o le mataupu lea, o le faufauga. Lea la lea, o lea la tatou te faatalitali, a ua le loloa faila le Ofisa o Leoleo ona o faufauga ua gaoi, a, gaoi mai lea lea gaoi mai, omai loa lea liliu, a, ua avea ma faufauga leaga, a, lea la ua aumai nei mea moni, pei o le tatou mataupu, omai ua fafau ai mea pepelo, o le galuega lena a Satani o lo o fai nei. O tagata la lea e faia galuega faapenei na na tusi mai se isi, pe na talafo mai ni faamatalaga i ai, ia aumai loa lea, tago loa lea o Satani tuufaatasi, ae blow mai loa le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. A, ia, pei la o le a foi le igoa lea na fai mai o le tama o Satani ia ai, o le pepelo. Leai, tama o Satani o le faufau, a o le tiga pepelo. Ia. Oia, tama o Satani o le ita a o tiga pepelo. Ia leaga lea fai mai le Afioga Paia a le Atua o le tama o pepelo, a, o Satani. Manaia lau saunoaga na Toleafoa, ia pau lava na o mea e maua e tagata na, ia na o mo mea o feau. E o e gaoi mai, a, e gaoi mai mea moni, a. Pau la i ngā feau lava mea e maua e ituaiga tagata na e fiafia e tusitusi, a Toleafoa. E sao lelei la lau saunoaga lena Toleafoa, pei o le isi foi tina, a, e ese ana tusi mai, na nofo laia lea ma share ana tusi i tagata, a, ae a ou tusi atu, ae le tago i le tali e le share lau tusi lea na ou tusi atu ai i tagata, ae share na o lau, na o lou palauvale, a, ae tuu le mea lea na ou tusi atu ai e pepelo e leai sana sponsor na faia i i, a, o tulaga la na faapea na e sao lau faamatalaga lena, mo le mea o le gaoi mai o faaupuga faufau. Faaupuga, a. Na ala na faaaoga ai ia mea na o palauvale, leaga e fiafia i ai. E ai o se tagata foi na le oti pe a leai se palauvale. O le mea ia, a, o tatou iloa ai ia, pe le kulikuli pea le agaga o le mea lea sa ou talanoa nei i le taeao, a. O le taua o le gaoi mai e Satani o mea moni, a. La la ua tuu lau tali na tali atu i ai lana tali na tusi mai, a. Ae nofo ma ave na o le isi na o lau palauvale. Ae tuu lau tali lea na ou tali i ai aua foi na te iloa e maasiasi ai, a. Share solo i ana uo. Ia a o faafogafoga mai foi uo a le tinā lea, ia aua tou te popole, e Te iloa ai no, a, tanu lava oe finale e te mafaufau, o le mea ia, la ua uma lava na faamalamalama i tatou, a, tusa o la e ola i mea na, a, a ua avatu i ai, a, la e fiafia e ola ai, a, a ia ola na olaga, a, o le mea foi, a, o ita foi, e kaikai mafaufau faapea, a, a talafo mai se isi se upu ia ita ua malosi tele, a, na ka mafaufau lea pe i ai se feau taua o lo o tau mai ai. O le mea lena e tau mai ai, e i ai le mea taua lea ua lafo mai le upu, a, ia ona e nofo lea ma fikafika, a faalogo atu e sese, a, la e i ai le Tulafono e ave ai. Ioe. Ae a faapea e Se faalogo ua atu, ou manao lava e alu e ave, a, alu a e faapea ave. o la e sao, a, la e sao, ona e nofo lea ma tatalo i le Atua, Ae faafetai. Toleafoa, o le laptop lea, le tusi uma ai lava ia le ia mea o le mamalu o le atunuu na aumai e ave i i ma i ma i ma i ma i. A o lau statement, e i ina e i ai le faamaoniaga o mea ia ou te tauta, e te iloa foi oe Toleafoa, manaia ia o le mea lea ua oo i ai le ta talanoaga. A, na, ke silafia foi le tamaitai foi lea sa teutupe foi i le tatou tatou mafutaga foi lea i aso ia, a, Ua ou teʻi lava Toleafoa i loʻu tau i ana tusitusiga le mafaufau ma le migao sa fai le fai i le Afioga i le Taitai Sili faapea foi ma le Vaega Faaupufai a le HRPP. A. Ia, na ou tago lelei lava tusi i lalo, a. Tamaitai, ave i lalo ia ia au saunoaga le mafaufau na e fai i le Taitai Sili, leaga e leai ni au faamaumauga o mea na. Ae vaai oe, a e le avea i lalo ia au tusitusiga na e fai i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai a le HRPP, na e faalogologo mai lea i luga o lou polokalame o lau tau atu ai lou suafa, a, ma lou gaoi lea sa fai i tupe a le tatou mafutaga, a Toleafoa. Na taulia foi le tiga lea Toleafoa lea sa aua o le taimi lena lea ou te ou te sui taitai ai i le tatou mafutaga foi a. Ia, na avatu i ai tupe a le mafutaga ae alu teu lana tusitupe, teu lana tusitupe Toleafoa. O le a le mea na tupu? Ua manaomia nei le tupe se Toleafoa se ua laki ia. Faafetai foi lava i le tamalii lea na matou auai, o ai foi le suafa o si tamalii lea na toe alu lelei tala mai lana tupe a. Faiga ia le iloa. O ai foi, se toeitiiti lava tau mai i lou mafaufau. Alu lelei le tamalii lea tala mai lana tupe e aumai e ave e totogi ai le po lea matou te i ai a. Aua o lea ua matou mafuta uma nei i le po. Ia, ua sau faalua le faletua ia Naomi faafa a. A o au la lea, ou te popole, aua foi o la ou te iloa la e i ai le matou tupe ua uma ona sao matou, ou te popole. Mai pea mea inu mo matou faatalia, le toeitiiti lava sau le matou teutupe, Toleafoa, sau e leai se tupe, o i ina na iloa ai, na le, e le teua le tusitupe a le, a le, a le tatou mafutaga, lena e te silafia, ae teu i lana tusitupe, a. O lea la ua oo i le taimi ua fia manao ai tupe e aumai, a o la e tau sue mai ni tupe e totogi, ma fai atu, faaaoga, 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 a. Lea la na ou fai atu ai i le tiga lea, tuu i lalo au au, au komeni na, a, lea e fai i le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai i le HRPP, manu te le i faamatagā atua oe i luga i i tau atu lou igoa ma lou gaoi. O le teu o tupe i lau tusitupe ae le teua le tusitupe a le mafutaga, o le gaoi le mea na Toleafoa, gaoi ma le fia faimea. Ia, e, ia au ia e ese lau faaliuga ainu, ua le loloa, a, ua le loloa ai seleni o le mafutaga. Ma mataulia o au e leai si au tofiga i le mafutaga, a o au ia o le tagata e faia faamatalaga o le, a, ia, a ou faia la faamatalaga mea nei, aua o le mea lena lea ua tau mai nei ainu, o le mea lea o le faifai tala nei le Afioga i le Taitai Sili. Ia, ae le vaavaai ifo lava i ai ia po o i ai se mea iloga maka, a. Ia, ke iloa la e laitiiti le fasifao na sa i ai, a. Le mea lea ua aliali mai nei. Toleafoa, ke le i toe vaai i komeni a le ula lea. Ke le i toe vaai i komeni a le ula lea. E feoloolo le fasifao o le gila lea o le a avatu. E tau aso moi ai i luma. E sao ai i i le tala foi lea, Suesue muamua ifo lava oe. Ia, leaga lea Ona e suesue ai lea o isi. Leaga lea e faalogologo ia le atunuu. E le o malamalama tele le atunuu po o le a tonu le mea lea e te, a, le tau faamatala. Ae manaia lau tauga faamatala faapuupuu i le auala lea, a, o se tasi o tina sa i totonu o se mafutaga, a, ia sa le iloa ai le tupe a le mafutaga, a, e le mafai ona ou fai atu na gaoia, a, aua le iloa pe, pe laku, le iloa po o le tina lea, a, ia aua lea e fai mai na tuu i totonu o le tusitupe. E le iloa la po o le tusitupe a le tina lea tele sana aitalafu i le bank. Ia aua lea ou te fai atu ou te le i ai i le tou vaega lena. E mea tonu lea e tuu le tusitupe a le mafutaga ae alu tuu lana tusi. Ia ona avatu lea o le tupe a le tou mafutaga, avatu lea o le tupe a le tou mafutaga ma le tou taitai, e tuu atu la, la e sao si tina, e tuu atu la i totonu o le account si tina lea, a, a o la e tele le tupe la e faatau i le bank, o la e, la e tatau ona faatonu, ua nofo ma, ma tala foi na lea, lalo ua oo i le taimi e tatau ona alu le payment i le bank, a o lea ua o atu le tou mafutaga totogi le tupe. Amuia foi lenei tina e totogi le tou mafutaga lea, a. Ia, o le mafutaga lea, o le mafutaga e, E faifai upu i le Afioga i le Taitai Sili. O i lea e fetaui ai le faa-Samoa, ua toe pu lava le vaa o ti'a ia te. Ua aumai nei la le tupe a le tou mafutaga, ua tuu i totonu o le account o le loomatua lea. A. Ia ae alu atu i ina, o la foi e faatali mai le bank po o le a le taimi e totogi atu ai le latou tupe. A. O le mea lena ua tupu, a. E le mafai la ona faaigoaina ua gaoi, a. Ae mafai ona faaigoaina, tai pei o faila a le Ofisa o Leoleo, e tau fai atu le case ua leai ni faila. Ia, o le mea la lea ua faafetai. O lea la e fai mai a Esa Roma, Esa, Junior Esa Roma, mea la na e tau o le gaoi pupula. Ae faafefea la pe a, o le mea fai mai faafefea la tagata ia e le pupula. A o le ala, o le tauga o le gaoi le pupula le tauga o le mea lena. Leai, o le uiga o le faamatalaga, leaga o lea e te faamatala e le malamalama tele matou po o le a le, a lea la ua malamalama mo au e tusitala i le tulaga lea. O lea la, o le tupe la lea, ia ou te iloa e le i gaoi e le tina, ae ua avatu i totonu faatumu ai lana pu la e i ai. Ai ua leva ona O le mea la lena e tau o la e fai mai le Tusi Paia aua e te manao fua i le mea a le loto a oe. Po o ana tupe po o ana povi. A foi le mea lena lea e tau ai nei Laauli, lea fai mai Laauli, a, o le pu la lea le tina lea, a, o lana pu lea sa i ai, lea ua faatumu e outou. O lea lea fai mai loa lea o Fina lea o Laauli, a, ua pu, pu lou tino. Talofa e ia Iesu, e pupu le tino o Iesu, fai mai ua pupu lona tino, ua pupu le tino o Laauli i le pepelo ma le, a, ma le taufaasese. Aua le suesue leaga, aua le sailiili leaga, fai mea lelei e viia ai le Alii. Aua leaga a talatala atu loa ainuu, ia ona e maasiasi loa lea, e tau sao atu lava e ainuu lou suafa. Ioe, o le isi lena mea foi lea ainuu, ia malamalama pea le mataupu lea ua saunoa e taua, a. Lea la ua faalogologo mai le tina lea, a, e fai lava sina le malosi o le gila lea la e avatua loa, a. O a la mea na fai i le Taitai Sili, sau la mai luma se i ou avatua la mea ia na le loloa. Ia la ua vave lava ona toe moe atu siusiu o le tina i o, a. Mea la na faapena, e i ai foi la le isi mea lea e te. Manaia lava le mea lea e te saunoa ai, lea e te saunoa soo na e saunoa mai lava i le taimi o le tatou mafutaga lea ona o fanua, a. Tautala i le point. Aua le tautala faaleaga ae tautala i le point, a. Ioe, ia e le o malamalama le atunuu po o le a le vaega lea. O le vaega lea lea sa e sui tulaga ai foi pe sa e sui Peresetene, le vaega lea e tau o le SSIG, a. Le vaega la ia lea na fai le latou mau foi lea ua le loloa fanua faaleaganuu. Malie la. Lea la, o au lau galuega la sa fai, o lau alu e pue le video ma faatulaga pena. Ia a oo la i le taimi e pue le video, a, aua ou te iloa uma lava, o le mafutaga lea e fia palopalomavale i le Afioga i le Taitai Sili. A alu atu nei e pue le video, fai atu, e sa, sa se isi ina, a, faaaoga se agaga le taualoa. Tautala lelei, o le a lava le mea lea i lou loto faamatala, la e faafofoga le atunuu. Le mea lea na e vaai uma i mea ia na ou alu tapue le vaega lea, e leai lava ma se isi ua palaovale ai, po o fai se tulaga finale, aisea? Leaga o le Tulafono lava le Tulafono ainuu. A, ia la ua oo mai i le taimi nei, lea la ou te sau nei faasalalau i le atunuu, ua ou malamalama uma i pepelo nei, a. E leai se mea o mea na te le i faamatalaina mai, a, ou te malamalama ai, a. Aisea? Sa ou auai atoa i le tulaga lea, ma ou malamalama i le operation. Mea fai na ala ona ou iloa le olapi. Mataulia o i lea e sau ai le olapi, a. Na ou malamalama atoa i le mea lea na fai i le olapi, se i oo mai i le taimi lenei. E uma loa le case lea, ou faamatalaina loa lea o le olapi. Aua e leai molimau uma lava vaega ia. Sa ou i ai uma mea uma lea, ma te mingle faatasi ma tagata nei, ae le mafai ona ou tautala i le mataupu lea, se i maea le Ia, o le mea sili faamasinoga e foi fai. faafetai o lena sa e talatalanoa ia Olapi, ia ae fai mai Felise ma M Matavale, Ainuu, mea na e tau o le o le gaoi mo iingi, alofa atu alofa atu ia olua ma le polokalame. I. Ia pei o le taua lena o le mataupu. Fai mai ia mai nuu mai nuu oti, e gaoi ae le salamo. Ia, mai le auala sa, le auala fa sa tapenaina ai nuu, a. Na tapenaina lenei auala, aua o lea ua talatalanoa ua amata ona talatala atu i tua le tulaga pei o lea e te taumafai e faamatala i isi aso, a. O lea ua ou vaai nei i i, a, e sao lava le upu, a, leai lava se mea e lilo i lalo o le lalolagi nei, a, leai lava se mea e le faaalia. O lea la ua ta vaai atu nei i le aukeni, a, e matautia tagata, a, ai lava le latou mea lea. O le latou fili numera tasi, o le vaai mai ia te le fua i aso uma i luga o le polokalame, a, fai mai, oi, lulu ulu a, pe faafefea ona a, fai atu, e mea la na e tau mai na a, e leai ia se mea fou i lalo maka le la lenei. O lea la ua e talanoa mai i mea nei, ou te malamalama uma i mea ia, mea uma ia na faaleaga ai le Afioga i le Taitai Sili, a, lea la ua toe taumafai mai nei, ae pei e, A o lea lava e faaleaga, o lea lava e faaleaga, a, sa ou tau foi tala atu anapo i le komeni tele, a, le tusitusiga tele mai i le isi foi alii lea faapea e loia, ou te le malamalama ai tele Toleafoa. Lea foi sa i ai foi i totonu foi i le mafutaga lea a le SSIG, lea faapea o a Malu, o Maua. Io, se igoa faapena, a. Tau ai foi i le tusitusiga tele, o lea lava e fai mai i le Latiro a 2008. Ae ou te talitonu, o le mea lea lea na kekeva ai finagalo o tagata nei, a. O lea na o e lagolago, lagolago le FAST ma Laauli ma le faamatalaga e tatau ona aveese le Latiro a 2008, Tulafono lea na pasia i le 2008. Ia, a o lea ua tulai mai nei le vaega lea, e leai se mea o faia. O le mea lena e mautinoa ai, e le faapea o se mea na faia toatasi e Tuilaepa le Tulafono lea i le 2008, a o lea lava e fai, lea lava e fai, lea lava e fai Toleafoa le tau faavalea, tau faasese o tagata nei. Ou te ata la ai i le alii lea, a, le alii lea, aua o lea sa fai mai ia lou sister in law ia te au, o ia sa fiafia lava e faitau tusitusiga a lea ma kalikali i ai, a, ae peitai ane ina ua fesiligia loa se tupe, a, manao foi lele e donate atu le tupe. Se i vaai mea e fai e nei tagata Toleafoa, faasese le mamalu o le atunuu ina ia foai pea le seleni, foai pea le seleni e fai nei mea valea. O le faamalamalama faafaigofie, a, o auala ia a tagata ia, a, ona o tatou foi nale, o le tatou le mamate, o le tatou le foi nale faautauta lelei, leaga o le taimi lenei, o le taimi o le tau faavalea lea e i ai tatou, tele o tagata tau faavalea, fai faamatalaga sese, gaoi mai mea moni, aumai liliu, a, ma fai auala Satani. A o le mea e tatau ona fai, tai pei o le taimi lea na sui ai le itu auala foi lale, a, sui mai e Tuilaepa mai le, i le toe alu ai. Lea la ua ta vaai ai nei, ke sau la ma le vaalele, taavale hire, a, alu i le taavale rent, taavale e te alu ai. O mea uma nei, o mea na fai e le Afioga i le Taitai Sili. Ae sa tele ai lava tusitusiga ma faitioga, a, lea foi ua tatou vaai i fanua faaleaganuu, na e malu nei fanua faaleaganuu. Ia fai loa le Tulafono foi lea ia atili malu ai fanua faaleaganuu. Malie lava. Tulafono uma ia na fai e le Afioga i le Taitai Sili, ia malu malupuipuia ai a tatou aiatatau, ia aemaise foi aiatatau a tagata toatele, aemaise foi fanua faaleaganuu. Omai loa lea tagata nei, faagaoi mai mea lelei ia, a, ae liliu faamea-leaga, a. Lea la e pei e fai ai le latou metotia lea, o le faasese o tagata. Aua foi e le faapea o ni mea foi lea e mafai ona, o le pine lea o lau faamatalaga, na o le pau lava lena o le latou mea lea e fai, ae leai lava ma se isi ua alu e molia ia le Afioga i le Taitai Sili. Tai pei foi la o le mea lea e faufau ai Laauli ma le alii lea o Fepuleai ma latou nei, ma Samuelu, a, ma le alii lea o Lio, o faufauga uma ia latou te faia, e faaleaga ai le mea moni, a. O le mea moni ia ma le faamaoni i le tagata na maliu ai ia Tuaau, o la e iloa e le aualii ia. O la na i ai le aualii lea, sa auai ai foi i le taimi lea. A lea la e aumai gaoi mai mea moni, a, omai loa liliu ae tuuai i le isi tagata. E faapena foi la tusitusiga ia e te taua mai, a, ua aumai mea moni lea e tusi lelei i le Tulafono a Samoa, lea sa vavali ai ma o ai loia ma tagata uma, ona aumai loa lea latou faaaoga le latou atamai finagale e liliu ai mea moni ma mea pepelo, ae faasalalau mai i tagata. A, o le mea lena sa Satani lea e fai i le taimi lenei i nuu, o le gaoi. A, ou te le o fai atu la ua gaoi mai ni tupe a le tagata, gaoi mai mea moni. A, o a mea moni? O tatou, o tatou loto. O lea la ua gaoi mai, nofo loa latou ma toe fesuiai, a. Lea la e i ai foi ia mea ia lea e tutupu nei. O le mea sili ona taua Ainuu, sa e auai, sa e matua, sa e lotolotoi ai, na e malamalama ai, a. O le faigataga o le vaega lea na toe fai mai se tala, a lea sa e i ai, sa ou auai, sa ou i ai i totonu, sa ou pueaka ai, sa ou faia uma mea nei, o au na faatulagaina mea nei, o mea uma nei, a. Lea la ua toe nofo mai nei, a, o, O Toleafoa la e saofai mai o. Matua leai ia ma se isi lava mea e toe sao ai se isi, a, aua o le tulaga lena pei ua e saunoa ai, o le mea lena lea e fai nei tamalii, ae faamalulu atu foi i si tamalii aua e ese foi lau, i aso foi ia, ou te faalogologo lava ma ou tago faauiga ana mea, ia o le mea ia lena, o le poto lava lena o le tagata. A o le mea lea e tau fai atu, o le gaoi mai o mea sao, ae o fai ai tusitusiga e pei ni mea sese, ia atonu o lo o sue ni latou tupe ma tulaga faapena. Ia te au lava ia, o se tulaga vaivai tele lena i se tagata soifua e atamai ae nofo faauiga sese. Ae a maua nei la, a, ia o le tala lena lena. Se i fai mai la lana tala po o le a, le a la le mea ua e le alu ai e ave Tuilaepa ma ou tusitusiga? O le a le mea ua e le alu ai e ave le Malo? A, a o le a le mea ua mafai ona ave ai e Lealailepule ma la, ma tatou ia tagata nei i le Faamasinoga? Aisea? Ana o mea moni mea na. Mea moni na ua latou gaoia. Mea moni lava lea na tupu i Vaitele i le mea lea na tupu ai le faalavelave na maliu ai Tuaau. A, o le mea moni lava sa tupu, Lea ua liliu e le vaega lea, avea ma mea leaga, a, ma tuuaia ai loa ia le Afioga i le, a, o nei la, lea e faatalitali ai le atunuu. Ia, pei o le tulaga lena, a maua mai loa le iuga i lenei, ona o loa le aso tonu lava e fai le faamasinoga, a o lea ua uma ona malele le susuga i le Afioga i le Faamasino, e le mafai ona tuu atu i le tausaga fou. Malo. O lea foi ua avatu le mau a le vaega lea, ua leaga le ulu o Samuelu, a, ua faaletonu le mafaufau o Samuelu, faaletonu ma le tino o Samuelu. A vaai atu, e tino lelei lava Samuelu. E sili atu le tino o Samuelu i le tino o isi loia ia e fefoai mai. A, e sili atu le tino, le tino malosi mai o Samuelu i foliga o isi loia ia e i ai. A, e faafefea ona nofo mai ua tino mai Samuelu, ae vaai atu e Samuelu, leaga, a, a la e tu mai lima e lua, a, toe pau lava le mea lea e faatino, e tu i luga o lima o Samuelu. Pei o le tulaga lena e i ai e pei e manatu o tagata nei o tatou e valea, a, tatou e le iloa maitau ma le iloa faitau uiga o mea nei. O la e fai mai ua mai Samuelu. E malosi mamao lava le savali o Samuelu i le savali o le isi leoleo la e i ai. Ou te iloa a tuma e Samuelu le tagata e tuma lava pau ifo i lalo fai mai ua ou stroke. A o la e fai mai ua leaga le tino o Samuelu. A ke vaai atu la e tino lelei lava le uso ia o la e lelei lona tino. Mo mea o le faiga o le faaupuga, a. A fai mai ua leaga, a na leaga le ulu o Samuelu faapenei e faasaga i luga o le lagi Samuelu ae faamaga, tulou lava ma le iloa tautala. A o le taimi nei, a tautala Samuelu vakaata mai. Fai mai ia nuu mai, malama alii. Nuu mai, malama alii. A o le a lau feau e te sau ai fua i luga o le matou polokalame pe afai ua tiga au taliga? O ai na valaauliaina lou puaaelo e te sau i totonu o le Maota Samoa viiga o le Atua? Ia, la a faafao atu oe i tua i gage i le faletu i tua gage. I le i valaaulia oe, faalogologo tou polokalame kalapepelo loa lae. Tou te taoga mai fua i i ma le maimau fua o le matou taimi. Maimau peniga i uli. Ia, atonu mulimuli ou upu a ua leva ona mu i tala ia fai atu. Le isi mea i ai, faamanuia atu i sina uso, atonu foi e aoga foi sau luga ia kei ai, aua aluga o kokela o le vaega lea mai e. Kolefoa, se o le maimauga o le taimi, maimau taimi ia tagata faavale valea. Tiga na vaavaai atu na o mea pepelo, mea pepelo, mea pepelo, mea e fai mai e lea fale faigamalo, a o la lava e talitonu i ai. Omai vaa mai o, mai o i Tutuila, omai fua e leai ni pemita faataga na lau le uta le vaa i lalo, fea mea ua ave i ai? Leai se faamasinoga, leai se faamaninoina o nei mea. Omai saigalauli faamomoe ai ia le mamalu o le atunuu i le uafu i Salelologa se i uma lelei ia le fiafiaga a Laauli ma Sasiga ma Agasaina, faatoa omai sau le vaa, a o le vaa e sau i le 4 ae taunuu mai le vaa ua ta le 8 ua leai ni pasi. Fea mea o fai ai? Leai se talanoaina o lena mea, leai se faamaualaloga ua fai i luma o le atunuu. Ia, leai ni fualaau a le mamalu o le atunuu o tina matua ma tama matua e talafua fualaau, leai ni fualaau. Fea mea o fai i ai? Leai lava ma se mea o faia. Tilotilo atu i le tutulu o le fale o le falemai i Motootua, leai ma se lipea o faiaina. A o lenei lava e talitonu nei puaa i lenei faigamalo faapenei. E le gata foi i lea, alu Laauli ave uma le 400 eka o fanua a le Malo mo Tutuila, fai toatasi le pule a Laauli. A na e tou te o e tou te talitonu i lea faigamalo, Toleafoa, se ou te le malamalama i tagata ia po o fea e tu ai latou mafaufau. O ia mea uma lava Ainuu, a, ou te talitonu i le mea lea ou te fai mai o saiga Laauli, e le ni saiga Laauli, o pisinisi a Laauli. A, a lea ou te fai atu ai. Talofa i nai saiga ua liliu e Laauli ua fai ai pisinisi i nai saiga. A, o saiga ia la e sao lava saiga. Faamomoe ai lava lea o tama matutua ma tina matutua ma le mamalu o le atunuu i luga o le vaa mo le 4 itula. A la e fai le fiafia o Laauli a ua tele ai ana tupe. A o lea lava e o lenei atunuu valea lagolago Laauli. Oi sole, o au ou te matuai ou ofo, kou faafogafoga atu foi i le tele o fana a Laauli na avatu e leai ni pemita, na avatu la e taofia e le tiute. O le a le mea na maua? Tasi lava le itula na apalai ai le pemita ae maua le pemita o le fana a Laauli. Ai tou te o lava e tou te lagolago ia Laauli, tou te o lava i ai. Ia o ia Laauli, aua ne i toe taoga mai se isi i luga o le polokalame lea. Ou te talitonu e le toe mamao ae tutusa le tino o Laauli ma le tino o Samuelu. Ia te au lava ia i lau vaai atu afiga, leaga lea tou te complain i pisinisi a Laauli, a o lea ou te vaavaai i le soifua maloloina a le uso, a, na amata lava lapoa a la ua sau ifo i lalo, a, ke masalo ifo ona faapea mai foi, ia, ua mai foi le susuga ia Laauli. Ua leaga foi lona tino. A o fea foi e i ai le tino lea na tu mai i luga, o le a la sau tou vaai mai ia te au i totonu o le Palemene. I, pei o le tasi lena vaega. O tagata faamaualuga e faamaualaloina Toleafoa. I, e fai mai le matou vasega, a, fai mai ia RJS, fai mai ua atoa Fai mai ua le atoa le mafaufau o Samuelu ae poto e tietie i le pasita. Koe amo, koe poto e amo le valea. Leai o le tulaga. E i ai la le mataupu lea Toleafoa ou te manao e tatala mai ai lau tofa. I. Sa ou vaai atu i luga o upega tafailagi, ua faapea ua toe foi ia le tamaloa foi lele lea ia Papalii, a, Papalii Panoa i lana galuega lea o ia o le foi lea o le faatonu o Komiti o le NPF Toleafoa. Toleafoa, se i tatala mai lau tofa, a o au ua pasi ma le ofo. Tuai pasi ma le ofo i lenei ituaiga faigamalo latou te taliaina tagata e faataugaina tupe a le Malo Toleafoa. O le a le mea o le a ave ai tai fia miliona mo nei tagata na e le atoa se toasefulu Toleafoa? Ae faafefea le mamalu o le atunuu i nai tagata tipi lafoga e fia manaomia sina tamai mea, sina tamai mea, sina ae faigata ona aumai lena tamai mea Toleafoa, faigata ona faamatuu mai se tamai loan mo nai tagata lima vaivai Tole. O le a lou finagalo, a lea lava e faaaoga i lea faigamalo Toleafoa? Leai, a ua e tau la lau, le, i mea faapenei ae tutupu mai, e tau la lava i le taimi lea na fai mai ai Pilato, a, o ai tou te loto i ai? O Iesu po o Panapa, a? O le a le mea na tupu? A, ia, na faasao loa Iesu. Ia, e ui ina leai se sala Iesu, na faasao. Le uiga la o le faamatalaga i mea lea ua tulai mai i le taimi lenei, a, o la e iloa uma lava i na mea ai nuu, malamalama le atunuu, a, a o e o lo o latou faia faaiuga, o le tatou Malo, a, o le Malo o tatou. E le tele la se tatou mea e mafai ona fai, aua e pule lava latou, a, e pule lava le Malo ia. O latou o lo o i ai le power, mea lea na taua o le faaaogasese o le power, a, lea foi lea na maua ai foi e le Palemia le Afiti, a. E leai la se mea tatou te popole ai, a, finale lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, ua uma lava ona tapena Tulafono o mea uma. E moni lava la ua toe faafoi pe ua toe agavaa ia Panoa i luga o latou lava manatu, a, ae a tatou o lava i le Tulafono, a, o le Tulafono lava le Tulafono. Mataulia foi le vaega lea ua talepea le Faavae. Malie la. Ua latou talepea le Faavae enu, ua malepe ma talaukasi ia ma mafolafola finagalo le tatou Faavae, ua nuki momoia le tatou Faavae, se isi faaupuga. O le mea la lenei, so se mea latou te faia inu, a le faasaoa le tatou Faavae, e le toe sao se mea. Malie la. O le mea tonu lava lena. Tele lava mea e faasao ai le tatou Faavae, o le tatou Faamasinoga, lea ua tulai mai i le taimi lenei, o latou lea na tofia le faigamalo lea i totonu, o le tasi lena mea ua malepe, ko se tasi lena fao ua gau, a, toe aumai se isi fao fou, a. O le mea lea ua tupu mai nei i Tulafono uma nei, la e la tatou te iloa lava i luga o ala o mea e sese, a la e fai lava ona o le a? O le malosiaga lea ia te latou. Ua latou aumaia le Tulafono e tuufaatasi mai le Tulafono, ia sao ai lea. Ae vaai, aua le popole, e le toe mamao le tausaga ma le afa lea e totoe. Vaai le vave le alu o le tausaga, lea ua, le la afa, a, ia lea ua amata le fono o le, o le tala mulimuli lea o le tupe. Ia ona o le tausaga lea, tala afa o le tupe, ma tatou agai atu loa e fai faaiuga o le vaega lea. E le mafai ona fai se faaiuga a le atunuu i le taimi nei, ona e pule lava latou. O le a lava le mea latou te faia, e pei o le a le tatou pepese atu i lea aso, e leai se tatou mea e mafaia. A na mafai ona latou pule le Faamasinoga, ua leva ona fai le case lea o le, a, o le, o le faufauga. A o le taimi nei, e i ai mea e le oo ai le taumafaiga a Satani. A, lea la tatou vaai i mea e oo ai, ia lea la ua oo nei ia Panoa. E le mafai la ona fai atu nei e sese mea ia pe sao, leaga e pule lava latou ai nuu. A, pule lava latou pe, pe tiga ona latou iloa e sese. Lea la gata o le pule le alofa. O au e le mafai ona oo ni ou faugaleaga la ona leaga a. O le mea lena e le, ou te le taua o se pule le alofa a, o le le popoi a, o le le koee a, le le, le migao i le atunuu ma le Tulafono o Samoa. O le faavae sa vavali ai tatou. Ua uma ona i ai Tulafono, ae leaga o le, o le afioga i le Lautimuia, a Lautimuia, lea e muimui ai tagata e aafia i i, o ona aiga, a, aiga ia lea e tau o Vaai. Le au Vaai. Lea la e aafia i aiga ia, aiga e faasino e tau ai le, le Minisita o Tupe, a, lea na sau ai faapea mai ia tatou, a, Lea la ua gaugau ai e fai pei foliga mai i luma foi le manaia o ana faamatalaga, a o tua la, a, e i ai le upu foi lea manaia e muafale a matua oki o tuafale, a. Mea na lea e tupu nei, la e na te iloa, a, la e na te malamalama ai, e le mafai la ona oo se tala a Toleafoa, leaga e pule lava latou, a. Ia e le tatau ona i ai aua o ona aiga. Sa tatau la ona aumai ni tagata foi lea suesue pe ave loa i le faamasinoga, a. La ua fai lava latou suesuega, ia la e malamalama tagata faigaluega. Mea la na tau o le pupula, pepelo lava la e pupula atu mata tagata faigaluega. La e vaai ai tagata ma la e molimau ai tagata, ae pule lava latou ai i nuu. Ua matua le mafai lava e lenei faigamalo Toleafoa ona latou faasaoa ni mea sese, a. Pei ua foliga mai ua fiafia lava latou e savavali i luga o mea sese Toleafoa. E mafua mai o le taitai. Ua avea le, le tulaga foi lena aua e le iloa e tatou ia Fiame po o le a le ituaiga malosiaga faaletulafono, faaleaoaoga, faaletofa tatala. E le malamalama tele tatou i le tulaga. Matania o Fiame ua leva ona i lalo o le, le vaega foi lena le HRPP a Doctor Tuilaepa. Ua avea le umi na i ai Fiame i Ua, ua ave ai le talitonuga o tatou foi nale, ua lava tapena mo le taitaiga o le atunuu. O lea la le tele o tausaga o i lalo ia Fiame i aao o le Afioga i le Taitai Sili. Ae na ona uluai alu atu a Fiame i totonu sau ma le faaupuga, sei ma le aa. Lona uiga, ua leva ona koleni e le tiapolo Fiame i lalo mea nei. Lea la ua oo mai nei Fiame i luga o taitaiga le tatou atunuu, lea la ua tonu lava lea ua tupu. Le o malamalama la tatou po o fea o i ai le tofa tatala, o fea o i ai le tofa faatupu, o fea o i ai le tofa faaatamai, o fea o i ai le tofa alofa, o fea o i ai le tofa alofa a Fiame. E le o tatala mai, o fea o i ai lona tofa manino, ia lea foi ua faauuina le, ua ave i ai le pale a le Iunivesite, o le fomai, o le fomai o le a? Fomai o le a? Tulafono. O fea la o i ai ia na mea? E leai ma se mea o tino mai. Pei e sao ai le upu foi lena, pei se keu fugalaau foi lea. Ae fai ai faiga a le aualii ia. Lea la ua tatou vaai ai nei, lea ua malamalama le atunuu, le iloa la po o le a le ituaiga mea lea e taatia mai le tatou Tamaitai Palemia. Leai ni faaiuga o faia, o ana Minisita e soli faavae, e soli tulafono, e oo lava i totonu o le Palemene ua oo ai le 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 migao o latou Minisita, latou faamatala ni faamatalaga faufaua, lea foi ua vaai faufauga la ua tupu mai totonu o le atunuu i taimi nei, o latou Minisita lava, Minisita ai? Minisita Fiame, o ai na tofia? O Fiame. A lea tatou te faalogo uma lava ia Laauli fai mai, Sasina, a, na tou manao loa e ia Fiame, ia, lea, ua manao le Fofoga Fetalai, lea ua i ai, a, lona uiga, na tofi uma latou Kapeneta. A, a lea la ua oo mai i le taimi nei, le a la le mea ua le prove mai loa e Fiame, o ia na tofia tagata nei. Lona uiga la la iu ina sao tala a Laauli, na tofi mai fafo le Kapeneta lea. Lea la ua oo i le taimi nei, ua tau ona aumai le maliega a Fiame e tau mai le atunuu, o le mea lea, a, o Laauli, na te le i tofia au, o Sasina, na te le i tofia au, a, leaga o upu lea ua tutupu, o lea ua aumai upu. Lea la ua fai faiga a tagata nei, leaga o la e sao latou. O lea la tatou te faatalitali uma lava i le Tamaitai Palemia, o le a sana tala i le faaupuga lea a Laauli, Sasina, a, o le a sana tala? O le a la mo le fai faaiuga ia a Laauli? Lona uiga e tau mai e sao lava Laauli. I totonu o le Palemene e leai ni mea pepelo e faia ai. Na o mea sao ma le mea moni e faafofoga ai le mamalu o le atunuu. Lea la tatou vaavaai, o ai la e sao? O Fiame po o Laauli? Le a mo le tatala mai le tofa Fiame, Laauli, e te le i tofia, e le i tofia foi e Sasina au i totonu i i. Lea la ua fai nei, o le Palemia la lea, o le Palemia ai? O le Palemia Samoa po o le Palemia Laauli ma le latou nuu? Mea tonu lava lena lea e keva ai le finagalo o le atunuu i le taimi lenei. O le a la le mea ua le tatala mai ai e Fiame le tofa faatupu lea e faatali ai le atunuu? O i ai se tofa faatupu o i ai e tatau ona tatala mai? E moomia i le taimi lenei. Ua afaina le atunuu, ua soli e latou le Tulafono, ua omai i totonu, ua soona tautala, tulou, soona saunoa ma tautala Laauli i ia faaupuga malolosi i totonu o le Palemene e faalumaluma ai le Tamaitai Palemia, fai ana faamatalaga i Tutuila, fai ana faamatalaga, o mea nei, e le iloa e tatou po o le a le sao, ae na le molimau mai lava Tutuila i le mea lea e tupu i Nuu, e tiga ai la tatou mafaufau, pei e foliga mai o le tatou atunuu ni atunuu e leai ni loto o tagata. E tatau ona i ai o tatou mafaufau, e le se atunuu na o Laauli ma Fiame, o le atunuu o Samoa atoa lava, e tatau lava ona fai ai se fua. Fea o i ai le Faamasinoga, o fea o i ai le Ao o le Malo, o se Ao o le Malo o le atunuu, po o se Ao o le Malo o tagata nei. O le a le mea ua fefefe ai? O le a le mea ua palaai ai? Ua le i ai se Atua ua palaai ai tatou. Pei o le tulaga lena Ainuu e sili ona taua ai lou fesili, a, o le fesili tele lena ia te au, o afea ea, a, o le aso nei, o le aso ananafi, na faamaea ai le mea mo le faamasinoga lea a Fiame ma le ma le afioga foi i le Peresetene o Faamasinoga. Le aso ananafi la, ua uma le faamasinoga lea i le aso ananafi. Lea la ua tuu atu i finale i faamasino, e o e tusi mai le iuga. A, ia ou te le iloa po o le a le umi. Aua e tatau ona umi aua a mataulia e lote loa le faavae a Ainuu, e matuai o le faamasino e matuai tusi lelei le faaiuga. Aisea? Leaga o le faavae lea ua, a, o le faavae lea e i ai Ainuu, Seiloga e maua le 2/3 ona faamalolo lea o le Peresetene o Faamasinoga. Seiloga ua maua le 2/3. I le taimi nei la, o lea lava e totogi lava le Afioga i le Peresetene. Aisea? Talu ai le latou mea ua fai, ua tau, ua soli le faavae. O le a le mea ua soli e Fiame ma le Malo? Ua soli le faavae, ua latou faatea le Afioga i le Peresetene o Faamasinoga. A o la e fai mai le faavae, seiloga 2/3. O le a la le mea lea ua tupu? Lea ua aumai le iuga o le Faamasinoga, e totogi atu lava le Afioga i le Peresetene o Faamasinoga mai le taimi na faatea ai, e oo mai lava i le taimi nei la e totogi. A o le mea sili ona leaga, a, afai ae malolo le Malo ma Fiame, e faaauau pea le totogi lea, e tau lava i le 68 tausaga o le Afioga i le Peresetene. Aisea? Leaga o lea e tautala mai le Faavae, e mulimuli le Faavae. O le a la le latou mea e fai pe a faapea mai le Peresetene, ou te le toe fia auauna i lena tulaga. Aisea? Ua manua le loto o le Peresetene, ua latou faaleagaga le Peresetene. E toe galue atu le Peresetene ua faaleaga e le tagata lenei. Aisea? I luga ua masalomia ni mea o le a faia e le Peresetene, ona o tagata nei ma le mea na latou faia. A o le mea, tusa la pe le toe faigaluega le Peresetene Afina le Ainuu, e maua lava lona totogi seia oo i le 68 ona tausaga. O ai la tupe ia e totogi? Tupe a le Malo e mafua mai i tagata lea soli faavae, soli tulafono. O ai? O Fiame le tatou Tamaitai Palemia ma ana faaiuga, ma le Faamasino Sili ma ana faaiuga. Lea la ua safa le atunuu. Ma le latou Kapeneta. Ia taatia le Kapeneta le toalua lea, o le Faamasino Sili, ia ma Fiame, le tatou Palemia. O le toalua la lea, lea e mafua ai ona fai le faamasinoga lea. O le faamasinoga la lenei, afai e aumai le iuga o le faamasinoga e manumalo le Peresetene, e totogi e le tatou atunuu seia oo lava i le taimi e litaea ai le Peresetene i le 68. O lea taavale Pelesasa, vaai se fale tu i tua na te fao i ai pe a e le iloa se paupau. Ae faalogo atu ke ai valea faavalevalea valea valea ai fafasa. Aua kaukala mai ia Toleafoa lua puaelo. Faamalulu atu ai i le mamalu o le atunuu, aemaise foi i latou o lo o fautua mai, aemaise lava le tama malolo manumalo, ia, e faamalulu atu lava ia outou. Ei, e le taugofie foi mea ia e fai mai ai isi vaega sia. Se i toe faafoi atu lava i ai latou puaelo ia e fai mai. E afai na le inu, oh, faalavelave tele outou a o lea ua faasolo le faamamaga o le mataupu lea. O le mea lea ua i ai nei, o le tamaitai Palemia ia Fiame, o ia lea na faatea ia ia Afina le Peresetene. Manatua mai mea nei sili ona taua. O le Faamasino Sili, lea e lavea i le tulaga lea, i le, o le mea la lea ua tupu nei, lea la na fai le faamasinoga i 2 aso, ananafi lea na uma ai le faamasinoga lea, ua uma le faamasinoga. O lea la na faatali tatou i le iuga. Mataulia la, afai na aumai i luma le faamasinoga e totogi le afioga i le Peresetene mai lava i le taimi na faatea ai, faatuli e le vaega lea, e oo mai i le taimi nei, o la e totogi e oo mai i le taimi nei. O a uma mea e tatau ona totogi, la e totogi. A o la ua i ai ma le isi Peresetene. Vaai la oe i le soliga o le Faavae a ua safa ai le atunuu e totogi tupe. Mafua mai ai? Mafua mai i le Faamasino Sili, mafua mai i le Tamaitai Palemia. E le manaia lava lou tago e faamatala le mea lea, le tasi lea mea e le o malamalama ai le atunuu, le ogaoga o le taitaiga o le tatou atunuu i le Tamaitai Palemia lenei. Lea la ua tupu mai nei le faalavelave lea, lea la ua uma nei, ananafi la, ua uma le faamasinoga lea na tatou faatali ai. Toe la le tatou faatali i le tali mai. A sau le tali lea e aumai e manumalo le Peresetene, aua ou te talitonu e manumalo le Peresetene. Aua o lea ua uma ona malo. E le fesiligia le manumalo o le Peresetene. Afai e aumai le iuga lea e malo le Peresetene, e le gata i le totogi atu e tau i le taimi nei, ae totogi atu le Peresetene seia oo i le 68 ona tausaga. Aisea? A o le Peresetene e talavou, e le o se tagata matua, e totogi. O le tupe la lea e totogi, o le tupe a le atunuu. A o le afaina o le Peresetene lea, e iu ina musu le Peresetene e toe faaauau le galuega, leaga o lea ua faaleaga. O lona uiga, e tatau ona toe sue foi le Peresetene i luga atu. Lona uiga, e uma lava le olaga o totogi e le vaega lea mo le sala mo le tagata faufau. A o le faalavelave e le ni latou tupe. Sa fai fua le mamalu o le atunuu ma tele ai avega mamafa ma le matitiva o le mamalu o le atunuu telefoni. A le toe, a le toe Palemia nei ma le toe i ai i totonu o tofiga nei, ia e le mafai ona latou totogia i tupe a le Malo. O le a la le latou faaaogaina ona faapea o tofiga? A o le uiga o lau faamatalaga, ia malamalama le atunuu po o le a le ituaiga taitaiga lea e i ai tatou i le taimi nei, aemaise le tatou Faamasinoga. Pei e foliga mai Toleafoa ua matuai faa ua ua tu le tatou atunuu i le laumeavale talu taitaiga a le aiga lea. Aua o le afioga o le Faamasino Sili o lona tausoga ia le Palemia, matuai tele le faaletonu Toleafoa. Ou te le aia i le mea lena Ainuu, ou te alu lava i luga o le auala lea ou te talanoa ai. O le tatou Palemia ma le tatou Faamasino Sili ma le Peresetene o Faamasinoga. O lea la lea ua uma ananafi le Faamasinoga, o lea la o ia Faamasino e tusi mai le iuga. E umi o faatali leaga o le faavae nuu, e aafia loa le faavae, umi. A o le mea la lea ou te falie loa fanau le malie, o le totogiina lea mai le taimi lea. A, afai nei la ma matua ou te talitonu ua, ou te iloa lava le Peresetene ailoga e toe foi, a, ae totogi lava, mafua mai le soliga o le faavae. Ae ia te au ia, e leai se mea e mafaufau ai foi i ai, faaaoga le, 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 le taleni mai le Atua, faaaoga mo, Leai, mo Samoa. Leai, e le o le agaga lena faapea leai. O la e i ai foi taleni lelei la e i ai le Peresetene mo isi foi mea. Ioe, A o le uiga o le Peresetene o faamatalaga, le loia ma. Ioe, leaga o le, o le faavae la e i ai, seia oo ina 68 tausaga o le Peresetene, ia, po o le, a, e faapena foi le CJ, seia oo i luga o le 68. O le fesili la lea e i ai i i, o tupe nei e totogi ai pe a faapea e le toe foi le Peresetene, ae totogi lava, e mafua mai i tagata nei, a, mafua mai i faaiuga na fai le popoi e tagata nei ma soli e latou le faavae. O ai la e solia le faavae? A pe a aumai nei le iuga lea, soli e le Tamaitai Palemia, makilatila, mautinoa, malamalama le atunuu. O le a le mea ua soli? Ua nofo ma tuli le le afiga lea le Peresetene, ae le i maua se lua vae tolu. A, ae sau i luga i ona mea na tau. Ua tuli le loto mataua ma le ika fua. Leai, o le faagase le power. Le mea la lea na falepuipui ai ia afina le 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 Palemia o Fiti, e faapena foi le mea e oo i le tatou Palemia. A, leaga faaaogasese o le power. A, e le gata i le faaaogasese o le power. Ia talosia Toleafoa ia toe faasaosao. E mafai ona toe faasaosao mea uma ia Toleafoa, ina ne i te i foi ua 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 fafa se isi mataga i luga o se isi mataga faapea o le Palemia tamaitai muamua lea, ia ae toe alu atu o le tamai o le Palemia tamaitai muamua foi lea ua falepuipui ona o le faaaogasese o le power Toleafoa. Ae mafai ona toe faasaosao. Ioe, e faasao lava ae ave pea i le falepuipui tagata. E le faapea a faasao ona le avea lea i ai. E ese lava le faamagalo, ese le fai o le. Toleafoa e, lea na fai lau tala ananafi o le faigamalo lea ua fevaevaea'i ai aiga ma, ma, ma afioaga Toleafoa. Sa le i faapea, e le faapea o faatoa lua ai lea o ni faigamalo, leai. Sa i ai le faigamalo a Tupua, Sa i ai foi faigamalo le faasolosolo mai lava, sa i ai foi le. Ae le i faapea Toleafoa na feainai faapenei. O ai lava le Malo e tulai mai, ia, e, a o le faigamalo lea Toleafoa, ua latou fe, faa, faavevesiina le va o, o tagata taitoatasi, aemaise le uso i le uso, o le tuagane i le tuagane, o, o matua. Toleafoa, E i ai isi aiga e le fiafia i latou matua ona o le o e lagolago le FAST, le, le HRPP, aua e pei o le toatele lava o, o le aumatutua e o e lagolago le HRPP leaga la latou te silafiaina le tele o le manuia o le atunuu mai le Vaega Faaupufai lea a le HRPP. Ia, ou te faalogo loa fai mai tala a le toeaina, Ei, vaai le gutu i olo kalepe, a, aua tou te tautala iki tou te le iloa ni mea faatoa tou fagagau nei ananafi. Leai, o le mea lea e taua foi lena, o le, o lau mataupu lena e ave i le Afioga i le Taitai Sili i le Aso Sa, e faamatala ai mea ia ua tutupu, a, mea ia ua tutupu e tusa ma le mea lea ua feainai le atunuu, a. Te silafia foi Toleafoa le mea lea na tatou o ai i Niu Sila lea na faamatala e si tama o Felise ia ia ma si ona uso. E te iloa, ua momomo lava lou loto i lou alofa ia Felise. Felise lea a fiu seni o tautolu. E ese foi le leaga tamalii o lea foi, o lea foi, faapena foi ma si ona faletua. Ae ua faamatala nei la ia Felise i le va o ia ma lona uso, ua te i le alu atu i totonu, O lona uso la e tu mai la security mai o i. Ia, ou te le oo tele i le tulaga lena Ainu, a, ona o le, ia te au ia, ou te manao ia malamalama pea le atunuu i le mea lea, a. Vaai, ana tatala le tofa faatupu a Fiame, ua uma le pisa, ua uma le vevesi, a, a o le faalavelave i le taimi lenei, a, ia lea la ua tau vaai nei, o leitio foi la a malosi sau a Laauli. O Fiame lea na nofo ma fai le tulaga lea, le Peresetene. Lea foi e sau i le vaiaso i le faalogo ai la sau le faamasinoga a le tamaitai Loia Sili sa i ai talu ai. A, o le mea lena nei, a aumai le mea lea e sao le afioga i le Peresetene, ua tatau ona malolo Fiame ma le tofi. A, ia te au lava ia. A, o le a le isi mea? Ae lua Laauli e kalepe. Leai, e le i oo atu la i Laauli faamatalaga, sa Fiame la lea e fai atu faamatalaga. O le ala na fai atu ua tatau ona malolo Fiame ma le tofi, a, ma faamalolo loa ma lana Kapeneta, leaga lea ua i ai mea. Ioe. Ua soli le Tulafono, a, ua soli le Faavae. E le tau faamaloloina le mamalu o le atunuu. Ma foi mea ia e tutupu i inei ia tatou ma Niu Sila, Na ona faaletonu lava o le faipule ia, tulai mai le faipule fai lana faamalologa i luma o le fonotaga a le atunuu, Toleafoa, leaga la e iloa e le faipule ua ia soliina le Tulafono. Ae a tatou i Samoa? Sole. A le mea lena lea e avatu ai le faamatalaga aua o lea e faafofoga mai ma tau atu le Ao o le tatou Malo, o lou taimi lea. E mai loa le faaiuga lea a le Faamasinoga e sese le Tamaitai Palemia ua na solia le Faavae, o le taimi lena o le Ao o le Malo. Faamalolo atu ai loa ma le, ma le ave atu ai ma le Tulafono i le tatou CJ. Ae leaga ua leva lava ona soli Faavae le vaega lea Toleafoa. Mataulia foi le soli Faavae ae o ai i totonu e fai le faigamalo. Ia, mataulia la sa faaaoga le power lena. A o le taimi la nei, a, ua ese le mea lena lea na sao mai totonu, a, le tuufaatasi le faamasinoga ma latou, lea ua sao mai totonu le vaega lea. Lea la ua tatou vaavaai i le mea ua tupu, ua talaukasi le atunuu, aisea? Ina ua malepe le tatou Faavae. O lea la ua mautinoa e le faamasinoga lea a le Afioga i le Peresetene le afina lea ia Fepuleai, lea la ua mautinoa i i, afai e sau le iuga ae manumalo Fepuleai, se tala faataitai, ua tatau loa le Ao o le Malo ona faamalolo loa le Taitai o le atunuu. A, aisea? E tele mea o lea ua faamaonia i lana soliga o le Faavae, e le i maua se 2/3. Ae le iloa foi pe fast foi le Ao o le Malo ia fua i le tuai mafai ona ia faaiuga. E mafai lava ona sui pe au tautala atu i luga o le ea. E mafai lava ona ou talosagaina i luga o le ea. A, e le mea lea na Lau fast ae tu le mea moni. Leai, tusa lea e talanoa le masiofo, a o lea ou te talanoa i le ao. A faapea la o le masiofo lea e talanoa ai nuu, ia ou te le iloa la le mea lena. O le ao ia o le Malo, e tutoatasi lava le ao o le Malo. A o le masiofo, e le iloa la e tatou le mea lena, aua e le iloa pe te, pe fasa le fina le le masiofo, ia, pe HIV, ou te le iloa la le mea lena. Pau le mea lea ou te iloa ia te au ia, e tatau ona fai le iuga o le Ao o le Malo, o ia, o toe pau lava lea o le avanoa lea e tuu, a, o ia na te aumaia lana malelega e faamalolo ai le Tamaitai Palemia, a, faatasi ai ma lana Kapeneta, o lona uiga ua uma uma lava latou, a, Ia, o ia foi e ona le malelega lea na faaupu mai e Satiu, a, le malelega ua leai se malelega, ae nofo lava Satiu ia ma faaaoga e sao mai lau vaega lea. Malelega ua expire. E, ou te le faigaluega o le expire, a, o le malelega ua le iloa, a, ua le iloa uma mea a Fina, ua gaoi, a, ua gaoi e Satani mea, mea lelei ia. O lea la e faatalitali le Ao o le Malo, Lea na talia ma matuai tu lelei mai le Ao o le Malo fai mai, ou te iloa fai lau galuega. Aua leaga na tau e le fina le e loia a latou ma le Faamasino Sili, e le iloa le Ao o le Malo fai ana galuega. Lea la na sau lelei lava le Ao o le Malo, ou te iloa fai lau galuega aua o ia foi o le loia, o ia foi o le aoao i totonu o le Ekalesia. Ua leva ona galue i Samoa. Ua leva ona galue i Samoa i le tausiga o Tulafono. O le mea la lea e fai atu nei, E sola le amioleaga e tuliloa lava a. Ua leva ona faatali ma tulituliga le faamasinoga lea a le Afioga i le Peresetene ma le Afioga i le Tamaitai Palemia. Mataulia le taimi nei, e tutusa lelei lava le Peresetene ma le Faamasino Sili ma le Tamaitai Palemia. A, tutusa lelei lava level ia. A, lea la ua toe fetaui nei, lea ua alu le CJ tutu faatasi mai ma le Tamaitai Palemia, ae against mai le Peresetene. A, o le mea la nei, A sau le iuga e manumalo le Peresetene o Fanua ma Suafa, e tatau lava ona malele loa le Ao o le Malo. Leai lava ma se isi lava mea i tua atu. Ae afai loa e le malele le Ao o le Malo, ia ua fesiligia loa le mea lea e fai mai pe fasa ea la pe a. A o le taimi nei la, o le mea lena lea e faatali ai le atunuu. Lona uiga, talosia vave ona aumai le iuga lea. Aua na o le pau lava o le avanoa e mafai ai ona toe foi le Peresetene i lana galuega. Otherwise, E alu lava le Peresetene ia leaga o lea ua faaleaga le vaega lea lona tamaliiaga i tala a tagata ua fai i le Afioga i le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le mea la lea, tatou faatali i le iuga lea, Aua na le pau lava lea o le mea e le mafai e Fiame ona alo. A faamaonia ua nia solia le Faavae, le Tulafono maualuga a Samoa o lo o i ai le Atua Tolu Tasi Paia, ia ua tatau loa ona faamalolo le tatou Tamaitai Palemia. Na uma ai lea o le pisa, aua e malolo le Tamaitai Palemia, malolo atu ai ma Laauli. Afai e le i faia sana faaiuga ia Laauli, lona uiga o le mea lena o lea e fefe ai. Ia te au lava ia, ou te le fefe e tautala le mea moni. Malie la. Ia o le tala lena mo le faaiuga o le mataupu lena. Tatou faatalitali, e mai loa le iuga o le Faamasinoga o la e sao le Peresetene, ua soli le Tamaitai Palemia le Faavae makilatila, fesoasoani ai ma lana CJ. Ia o le tama ia, e leai tutusa le lima i le pale, faaaoga sese le power. Atonu o le tali lena o finauga uma nei Ainuu. Malo faafetai Toleafoa. Ae faamalulu atu i le mamalu o le tatou atunuu, ua galo lava ia te au ona faasilasila atu i lo outou paia ma lo outou mamalu, e leai se tatou polokalame nei ma le tatou fomai, ia ona o lo o tuatuagia le fomai i fonotaga faafomai. Ia, o lana saunoaga, ia e tasi lava i le tausaga, ia ae leaga e fai ai lana pepa. Ia o lea la ua ua manaia foi, ia ua maua ai foi le avanoa e tatala ai foi le tofa latou ma le faautaga, ia aua mea ia o lo o tutupu mai, ae faamalulu i paaga uma a le Afioga i le Fomai Lagolago, le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, vaiaso fou e avanoa mai ai le tatou fomai, ia aua foi le faafofoga i tatou gasegase i aso uma. Ia ae Samoa lou atunuu e pele i le loto ma le agaga. Talitonu foi o le tatou polokalame lena mo lenei taeao. Faafetai i luga o le api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube, ia mo le avanoa tou te tusitusi mai ai. Faamalulu foi i le faafofoga mai i le mamalu o le atunuu, afai foi ua sala se gagana, ia sala ia i vala e pei o lea tala e faamoemoe i lau tofa faatupu, lau tofa faale-Atua, magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa o viiga o le Atua. Ia, o e o lo o mafuta mai totonu o fale faigaluega, maua le fiafia ma le malosi mai le Atua aua le feagai ma galuega. O e o lo o galulue i luga o le alatele o ave pasi, o ave loli, o Uber, o taxi, ia faamanuia le Atua ia te outou uma, o a lava sa o lo o faatautaia, ia fesoasoani ma puipuia mai faalavelave ono tupu faafuasei. Le tapuaiga a susuga i faafeagaiga ma faletua aemaise o le ao sinasina o le atunuu o le laveloa o Samoa i maota ma laoa, ia manuia lenei aso, au ma le Atua e manuia ai lo outou aso. E tatou feiloai i le tatou polokalame i le Aso Toonai ma le Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino ma le Fomai o le Tamaoaiga, ia pei ona masani ai Aso Toonai. Ae mo lenei taimi, faasoifua ia Samoa mai le Maota Samoa o Viiga o le Atua i Sini Ausetalia. O mai aso mai ia finafinau.